I'm not talking about you. No worries. Kom maar. Nee, je hebt wat binden aan. Maar skipta á borðið, það er Nei, ég þarf ekki No worries. How long have you since you've refereed? Oh, maybe 10 years. I'm national referee. Yeah, okay. And you've read all the latest? You're up to date with the latest changes in the rules and all this stuff. Oh no. You've been refereeing for 10 years? Yes. Okay, so it's not 10 years ago. No, I don't say. You've been refereeing for 10 years, okay. Yeah. No worries. Yeah, in 10 years, yeah. Rules change. Yeah. Yes. Are you European? Sorry? European? Yes, something like that. I just took it last year. With a tie. I think I would like to get it through. I met some guys from Browns. Do you know Kati? Yeah. I met her and some, there were two guys taking the exam at the same time as I. No. But I met him at Mr. And there were two new guys coming up. I don't remember the name. Maybe you Tall, very slim, both of them. Maybe you know what's the name? I don't remember. Last tournament it was in Berlin. Okay. Also a girl I met from France, very nice. I'm so bad with names. I'm okay with faces, but names are... Getur þú sýnt eitthvað aftur í tíman? Án þess að vera breyta útsending? Já, I can show you a picture of the recipe. A lot of people from France were in church within the body. Það bannað sko. kannski í grún. Já, yngri sko. Það var yngri. Ég bara að segja það. Já, það er fylgjast og það er bara handlumakir. Það er ólega. Heyrðu, bara svo þið við hérna, þá er það náttúrulega tekið. Já. Ef það kemur eitthvað á, þá getur við komið til ákvæmst og hann getur stóðið til það. Það er mest ólega fyrir komið. The younger group is that possibly much not allowed. That's my case. Illegal throw.
kaffi í þeirra. Elías Þormóðsson, Jóðar og Hreiðar Arnarsson, þeir eru fyrstu glímu og Hreiðar eru með rauðbelti. Við byrjum rétt innan skamms. Jæja, þá getum við hafið leika bara enn og aftur. Bara gaman að sjá hve margir eru mættir og bara velkomin til Akureyrar. Þeir minni líka þjálfara á og reynda keppendur líka að það er að sjá hverjir hvaða næstu held ég 7 viðureignir hérna á tölvu við þar sem bláa tíminn er. En við ætlum að byrja á þeim Elíasi Þormóðssyni, Jóðar og Hreiðari Arnarsyni Káa og tilbúni verið Patríkur Unnarsson, Þrótti og Haukur Sigursson, Tindastól. Jæja, þá var það fyrsta glíman. Það er hérna Elías Þormóðsson og Hreiðar Arnarsson. Þeir byrja að krafti og Elías færði hann að Vasari, komin í fastatak. Nú þarf hann að halda honum niðri í smá stund sem að fá ypponi. En Hreiðar er að ná að losa sig. Æ, sjáum. Og það er komið yppon. Hann náði að kasta hann á Vasari, svona er hann að halda honum niðri í 15 sekúndur og þá breytist það í yppon. 2 Vasari gerir yppon. Það var flott hjá honum. Þá er bara næsta glíma. Það er undir 15 ára. Patríkur Unnarsson. Patríkur Unnarsson, Þrótti og Haukur Sigursson í keppa. Haukur er frá Tindastóli og tilbúin verið Helena Bjarnadóttir og Sofía Ævarsdóttir. Jæja, þeir byrja að finna tökin. Byrja bara strax að sækja. Kraftur í þeim. Já, það var eitthvað góð barátta þarna hjá þeim. Lenda báður á maganum. Svo fara þær að vinna í gólfinu. Það er bara júdóður, bæði standandi og gólglíma. Byrjum alltaf í standandi og vinnum okkur niður í gólfið.
og dómari segir Matti ekki nógu mikið að gerast í gólfinu. Þá byrjaði standandi aftur. Þannig Sævar að biðja hann að laga beltið aðeins. Já. Fara þær aftur í að finna tökin sín. Og Ippon. Glæsilegt. Flott kast. Hjá honum Patriki. Það var Patrikur sem sigraði. Og þá keppa næst þær Helena Bjarnadóttir, Jóðer, og Sofía Ævarsdóttir, einnig frá Jóðer. Jæja. Hún verið Vésteinn Bjarnason og Árni Ólafsson. Það var fyrsta stelpuglímaðan. Það byrja að taka tökinn ævörglega mikið saman þessar stelpur, þannig að það kunna væntanlega vel á hvora aðra. Góð tök, fínar, svona litla sóknir hérna í gangi og Ippon. Flott hjá þeim. Nei, það var Helena. Það var Helena Bjarnadóttir sem sigraði. Og þá keppa næst þeir Vésteinn Bjarnason, Selfossi, og Árni Ólafsson, Ármanni, og tilbúni verið Veigar Sigurðsson, Tindastóli, og Snæbjörn Lítske. Jæja, þeir byrja að finna tökið sín. Tökin skipta alveg ótrúlega miklu máli í júdó. Æfa þau vel. Já. Hann náði hann að kastinu. Náði fastatakinu strax. Heldur því vel. Það var Vésteinn Bjarnason sem sigraði. Flott. Þá keppa næst þeir Veigar Sigurðarsson, Tindastóli, og Snæbjörn Lítske, Káa. Tilbúni verið Hjörtur Klemensson, Grindavík, og Einar Magnússon, Selfossi. Jæja, byrjastrákarnir, góð tök, já, fín sóknarna hjá hann Snæbjörni. Fylgdi ekki alveg með henni í gólfið. Maður getur stundum gleymt því. Já, góða sóknir hérna. Vantar bara herslu munn upp á að klára þær. Sorry. Bara óvart, sorry. Glíman er ekki búinn. Snæbjörn er komið með Vasari. Nú þarf hann Veigar að reyna að ná honum. Og aftur Vasari. 2 Vasari gera Ippon. Og þá er glíman búinn. Það er mikið Ippon hérna hjá okkur í dag. Það var Snæbjörn sem sigraði. Flott. Og þá keppa næst þeir Hjörtur Klemensson, Grindavík, og Einar Magnússon, Selfossi. Tilbúin verið Mikael Ísaksson, Jóðer, og Róman Pesenčík, Jóðer. Jæja, þá er það næsta glíma. Grindavík, Selfoss. Þetta er svolítið skemmtilegt að fá að halda mótið hérna á Akureyri. Góð tök þarna í gangi. Spurning. Já, það var duglegur að vinna í gólfinu.
En góð vörn hana. Vantar aðeins upp á tóið þarna í sóknina. Það er komið fastadag. Nú þarf hann að losa aðra öxlina. Hún vantar að snúa sér alveg yfir á magan. Ef að annað herðablaði er í gólfinu, þá heldur fastatagið áfram. Hann þyrfti eiginlega að snúa sér í hina áttina núna, sko. Af því að hann er ekki að fara að ná þessum snúning. Ef hann snýr sér hratt. Það var rippon. Mikael Ísaksson, ljóður, og Róman Pesenčík, ljóður, og tilbúinu verið Jóhann Jakobsson, Þrótti, og Daniel Kučite, ljóður. Það er hörku barátta í gangi þarna inn á vellinum. Virkilega góð tök hjá þessum drengjum. Góð barátta. Báðir að vinna vel með tökin. Nú þurfa þær bara að koma sóknarna sínum inn. Já, þetta lítur vel út. Þetta eru ungir og öfnilegi drengir hana. Flott. Hörku barátta. Sjáum hvað að gera. Nú það Mikael að ná kannski inn einni sókn. Jafna stíginn. Já, þetta er... Þetta er flott glíma. Virkilega flott glíma. 38 sekúndur eftir. Góð tök, mjög góð tök. Vantar aðeins upp á að klára söknuna sínar hjá honum Mikael, en bara lítið. Góð vinnsla í gólfinu. Já, er hann að fara að ná fastakinu? Nei. Hörku glíma, 13 sekúndur eftir. Æja. Þetta var virkilega flott glíma. Mikael reyndi alveg þá til í blálókin að ná kastinu. En það tókst ekki alveg. En það er bara þannig með lífið líka. Það tekst ekki alltaf. Og hann lærir mikið af þessu. Jóhann Jakobsson, Þrótti og Daniel Kučite, ljóður. Tilbúinu verið Samir Jónsson og Guðjón Sigvardsson. Samir frá Káa og Guðjón Partus. Skallaði hann óvart. Það getur allt gerst í júdó. Já. Þá getur svinnslað hana. Fastatak. Já.
og Ippon fyrir hann Jóhann. Það var Jóhann sem sigraði. Það er semst bæði verið að keppa í U13 og U15 núna. Samir Jónsson, Káa og Guðjón Sighvatsson Pardus að keppa. Tilbúinu verið Matas, Jonas, Jóður og Rísena Sópi frá Njarðvík. Jæja. Byrja strákarnir á fullum krafti og Samir kom með fastatak þannig að nú þarf hann Guðjón bara að losa annað herðablaðið. Ná að kippa hendinu til sín sem að Samir heldur og koma sér yfir á magan. Eða þá að ná að krækja í löppina eins og hann er að reyna að gera núna. Af því að ef hann er að krækja löppina á Samir þá er ekki fastatak. En það var Ippon fyrir Samir. Það var Samir sem sigraði. Rínesa. Og þá keppa næst Matas, Jonas, Jóður og Rínesa Sópi frá Njarðvík og tilbúin verið Alexander Perkowski, Jóður og Brynhildur Ketilsdóttir, Káa. Jæja, þá var það næsta glíma. Það vinna þessi í tökunum með það. Já. Nú var að koma sóknunum inn. Ippon kast. Og mótbragði. Það var Matas sem sigraði. Jæja. Og nú ætla Björn að setja teip á völlinn, við viljum fylgjast við með. Það var fagmannlega gert hjá honum. Svo við sjáum. Uppfærist þetta á netinu. Uppfærist þetta á netinu. Sýnist ekki. Og þá keppa þau Alexander Perkowski og Brynhildur Ketilsdóttir. Tilbúin verið Jónas Guðmundsson og Mariann Baldvi. Það var hvor? Alexander. Og það var Alexander Perkowski sem sigraði. Og þá keppa næst Jónas Guðmundsson, Jóður og Mariann Baldvi, Njarðvík og tilbúin verið
Elías Þormóðsson, Jóður og Styrmir Arngrímsson, Njarðvík. Jæja. Það er greinilega, þessi tvö eru mjög ákveðin. Það er hörku glíma hjá þeim. Hörku glíma. Jónas kom við fastatak. Já, nei, nú að losa sig. Já, þetta er kraftur í þessum. Góð tök. Já. Það var nú flott. Þetta var hörku glíma hjá þeim. Gaman að fylgjast með þessu. Þetta er mikið ungu og efnilegu fólki hérna í dag hjá okkur. Það var Jónas sem sigraði. Og þá keppa næst Elías Þormóðsson og Styrmir Arngrímsson. Elías frá Jóður og Styrmir Njarðvík. Og tilbúin verið Birkir Bergsundsson, Káa og Alexander Kuts, Selfossi. Jæja, og næsti kominn. Þegar dómarinn segir að maður labba inn á völlinn þá er að labba að hvítateipinu sem hann setti niður, stiga svo hneigja sig og stiga svo eitt skref fram og svo í þann segir dómarinn Hatsimi og þá mega við byrja að glíma. Já. Uppbúan, kast. Það var Elías sem sigraði. Keppa næst Birkir Bergsundsson, Káa og Alexander Kuts, Selfossi og tilbúin verið Helena Bjarnadóttir og Damjan Tisma. Jæja, næsta glíma byrjuð. Það er Birkir sem er í Káa og það er Alexander frá Selfossi. Já, það er hörku glíma hérna í gangi. Já, þetta er flott glíma. Góð baráttu hjá strákunum. Og uppbón kast. Fallegt uppbón sjöunagi þarna hjá honum Alexander. Og það var Alexander sem sigraði. Já, næsta glíma. Þá keppa núna Og það hneigja sig. Helena Bjarnadóttir, Damjan Tisma og tilbúin verið Vésteinn Bjarnason, Selfossi og Daran Hancock í Jóður. Já. Góð tök. Já. Helena fór bara niður í vörnina sína.
þetta er svona tæknileg glíma. Það er ekki eins mikil barátta tökin þarna, en þarna er barátta tæknina. Bæði duglega að sækja. Þetta er flott glíma. Já. Glemdi sér aðeins, hefði getað unnið bara strax niður í gólfið áður en að dómari segi Matti. Hér er hann að koma með Vasari og tæp mínúti eftir. Já. 2 Vasari gera upp á hann. Fín köst hjá Helenu. Mikið af efnilegum stúlkum í dag. Og það var Helena sem Bjarnadóttir sem sigraði. Næstir keppa Vésteinn Bjarnason og Björsi, stoppa aðeins. Smá tæknivandræði hérna í gangi. Koma því í liðin. Þau eru að drengirnir að bíða aðeins. næstir eru Vésteinn Bjarnason og Aron Hanko. Gjörðu svo vel. Byrjar drengirnir. Sigursson og Viljar Sigursson. Fekk hann sító, ég sá ekki alveg, var ekki alveg að fylgjast með hvort hann hafi gripið í löppin á honum, það geti verið, en það má ekki sem sagt grípa fyrir neðan mitti. Þá færði refsistig. Í gamla daga þegar ég var að keppa þá sem sagt mátti fara í lappirnar. Máttur að nota köst sem fólst í því að grípa í lappirnar, en það var tekið út fyrir nokkrum árum. Fyrstum sinn var það mjög hart og þá bara fegstu hansaðakomi og fórst í lappirnar og tapaði glímunni. En núna hafa þær mildað aðeins eftir að flestir eru náttúrulega farnir að stýra reglunum. Fáir fara í lappirnar í dag, en það getur oft gerst bara í ykkur svona hitaleiksins. Og Vésteinn sigrar þarna. Vésteinn Bjarnason sigraði. Jæja, þá eru þeir að skipta dómarum út. Kemur Sævar Sigursteins inn á völlinn. Næstir keppa Veigar Sigursson frá Tindastól og Viljar Sigursson frá Njarðvík. Tilbúnir eru Hjörtur Klemensson frá Grindavík og Arnór Fjólmundsson frá Tindastól. Jæja. Þá eru þeir byrjaðar að glíma. Þeir eru Veigar og Viljar. Já, duglegir að hreyfa hvern annan til þarna. Viljar fekk hérna Vasari fyrir kastið sitt. Þá byrja þær aftur, finna tökin sín. Það er mjög mikilvægt að vera með góð tök fyrir sóknina sínar. Já, þetta er 2 Vasari, gera upp á hann. Það er í raun og veru bara 2 stig sem hægt að fá. Það er upp á nú Vasari. Viljar Sigursson
Hjörtur Klemensson frá Grindavík og Arnór Fjólunsson frá Tindastól. Tilbúnir eru Elmar Þorsteinsson frá Selfossi og Helgi Guðmundsson frá Njarðvík. Það var Hjörtur og Arnór, Grindavík og Tindastóll. Já, hörku byrjan í glímunni. Og það er semst í reglunum að þegar að glíman í gangi þá mega dómarinnir ekki kalla inn á. Hins vegar, já, þetta var Rippon. Hins vegar í mattiðinu þá mega dómararnir kalla á keppnismennina sína. Mittis eitthvað aðeins. Já, flottir. Það getur allt gerst í íþróttunum. Næsti keppa Elmar Þorsteinsson frá Selfossi og Helgi Guðmundsson frá Njarðvík. Tilbúnir eru Jóhann Jakobsson frá Þrótti og Daniel Utsite frá JR. Jæja, næsta glíma byrjuð. Þetta er mínus 46 kíló í undir 13 ára. En júdó er keppt í þyngdaflokkum. En stundum þá þarf að færa þyngdaflokka saman, þannig að einhverju tilfellum er einhverju að keppa upp fyrir sig. Já. Ágætis hreyfingan í gangi. Þeir eru báðir að leita að sókninni sinni. Dómarinn segir Matti, ætlar hann að gefa refsistig? Já. Gefur honum Helga refsistig fyrir að halda hinum of mikið frá sér. Þannig að hann er svona varnar refsistig. Þú ert að stoppa glímun af. Þetta var fallegt kast hjá honum Elmari. Elmar Þorsteinsson frá Selfossi vann þessa glímu. Næstir keppa Jóhann Jakobsson frá Þrótti og Daniel Utsite frá JR. Tilbúnir eru Gígan Kristinsson frá Þótt og Benedikt Ástófsson frá Njarðvík. Jæja, þá er næsta glíma byrjuð. Það er Jóhann og Daniela. Það er hörku barátta þarna í gangi. Jóhann kom með vasari fyrir kastið sitt. Daniela þarf að ná honum aðeins frá sér. Já, og vinna svo í gólfinu kannski. Þetta er hörku glíma. Kraftur í þeim.
Góð barátta þarna tökin. Já. Spurning hvort að Daniel geti fengið refsistig fyrir þetta. Hún er búin að halda aðeins svo lengi í beltið. En það má ekki halda. Já. Það má ekki halda of lengi í beltið ef maður er ekki að sækja. En maður getur fengið refsistig fyrir sóknarleysi ef maður sækir ekki neitt. Maður getur fengið refsistig fyrir að tefja glímuna, að halda manneskinu frá sér, svona varnar refsistig. Og maður getur fengið refsistig fyrir ákveðin tök ef maður heldur þeim of lengi á þess að sækja. Eins og beltið til dæmis, halda sömu megin. Æ, hann hafi meitt sig eitthvað. Lendi eitthvað aðstæðanlega á hendinni greið. Það getur verið ótrúlega mikla tilfinningar í gangi þegar maður er inn á vellinum og er að keppa. Það getur verið erfitt ef maður með þessi smá. Ég kannast við þetta. Hún ætlar að halda áfram, kraftur í henni, lætur þetta ekkert stoppa sig. Já. Þetta var flott glíma. Næstir keppa Gíkan Kristinsson frá Þór og Benedikt Ástórsson frá Njarðvík. Tilbúnir eru Matas Natsunas frá Jóðer og Rinesa Sopi frá Njarðvík. Já, þá var það næsta glíma. Já, þetta var fallegt kast þarna hjá honum Kíkan. Það var Gíkan Kristinsson með Þór sem vann þessa glímu. Næstir keppa Matas Natsunas frá Jóðer og Rinesa Sopi frá Njarðvík. Tilbúnir eru Alexander Berovski frá Jóðer og Þóranna Fjólmundadóttir frá Tindastól. Já, það var næsta glíma. Já, hörku barátta þarna í gangi. Já, náðu að losa sig. Það var næsti fast að taka þarna. Það komi Matti. Þau eru ekki alveg að hlusta á dómarann. Já.
Maður er í miður í glímunni, mjög æstur og erfitt stundum að hlusta á dómarann. Þau eru aðeins að róa sér niður, taka bara tökin og hugsa sóknuna sína. Aðeins að slaka á, aðeins og mikill æsingur í gangi hjá þeim. Kom fastatak, Vasari og fastatak og Ippon. Hörku glíma samt sem áður, hörku glíma. Já. Matas, Lotsunas og Jóðar sem að þessa glíma. Næst keppa Alexander Perovski frá Jóðar og Þórana Fjólmundsdóttir frá Tindastól. Jæja. Tilbúnir eru Gabriel Reynisson frá Þrótt og Jónas Guðmundsson frá Jóðar. Hörku barátta þarna í gangi. Já. Þórana með gott kast þarna. Eru að reyna að vinna í gólfinu. Það komið Matti. Já, kraftur í þeim. Ó, meittir sig eitthvað. Æ. Já, hún heldur áfram. Greinilega ekki, treyst sér ekki að nota hendina samt mikið. Meitt sig eitthvað. En það getur verið erfitt að hætta. Já. Þetta er flott glíma. Næstu komum við fasttakið hana. Nei, náði ekki alveg. Þrjátíu sekúndur eftir. Þórana með Vasari. Alexander þarf að reyna að jafna hana. Já, það er verið að fá smá það er verið að skoða hana, sjá hvernig henni líður. Það eru 24 sekúndur eftir af glímunni. Þórana er yfir. Það getur verið leiðilegt að hætta þá. En gefa Ippon á Alexander. Hún getur ekki haldið áfram til miður. Það er Alexander Berkowski sem að vann þessa glímu. Vonum að vera í lagi með höndina á henni. Næstur keppa Gabriel Reynisson frá Þrótti og Jónas Guðmundsson frá IR. Já. Tilbúnir eru Reiðar Arnarsson frá Káa
og Styrmir Arngrímsson frá Njarðvík. Þessir byrjuðu bara strax. Jónas er komið með Vasari og komið með fastatak sem hann er að reyna að halda. Gabriel var nú bara mjög nálægt í að losa sig þarna. Náði ekki alveg fyrir tíman. Hörku glímur hérna í gangi. Það skeppa Hreiðar Arnarsson frá Káa og Styrmir Arngrímsson frá Njarðvík. Og tilbúnir eru Patrik Unnarsson frá Þrótti og Birgir Bergsson frá Káa. Jæja. Það var það Hreiðar og Styrmir. Já, góð tök þarna hjá þeim. Nú eru þeir bara að leita á sóknunum sínum. Já. Já, Hreiðar með kast og fastatak. Og Styrmir er að reyna að losa sig. Stendur sig vel í því. Það er Rippon fyrir hann Hreiðar. Og ekki mikið að glímurnar fara allan tíman hér í dag. Og það er Hreiðar Arnarsson frá Káa sem vinnur þessa glímu. Svo mikill kraftur í þessum krökkum. Næstur keppa Patrik Unnarsson frá Þrótti og Birgir Bergsson frá Káa. Tilbúnir eru Sofía Ævarsdóttir frá Jóðer og Damian Silma frá Njarðvík. Já, byrja þarna góð glíma, já, góð tök þarna í gangi. Þá byrjar bara baráttan sóknirnar. Matti, ekkert að gera eftir gólfinu, þá standa þeir upp aftur. Aðeins að finna tökið sín hérna, drengirnir. Matti, lítið að gerast í gólfinu. Já, kraftur í þessum strákum. Vasari, já. Patrikur fekk Vasari. Komið blóðna sem hann Birgir. Vasari hvítur. Já, nú þarf að fara að finna pappír. Einhver að hlaupa eftir því. Já, ég fer þá kannski bara aðeins yfir hérna stigagjöfina betur fyrir þau sem kannski veit ekki alveg með hvernig það virkar. Ef ég næ að kasta ykkur á aðra öxlina þá fæ ég það sem kallast Vasari, sem er svona eins og 7 stig. Ef ég næ að kasta manneskinu á bæði herðablöðin þá fæ ég Ippon, sem er náttúrulega bara fullnaða sigur, glíma klárast.
Ef ég kasta tvisvar á Vasari þá breytist þau Vasari yfir í Ippon. Þannig að 2 Vasari gera alltaf Ippon. Í undir 13 og undir 15 þá getur maður líka unnið með fastataki og þá þarf maður að halda í 15 eða 20 sekundur, ég man ekki alveg hvernig reglurnar virka þarna í undir 13 og undir 15. Allan á undir 20 í fullorðinsflokkunum og í 18 og 21. En ef ég held, sem sagt, eins og í fullorðins, ef ég held í 15 sekundur þá fæ ég Vasari. Þannig að ef ég er með Vasari fyrir þá er nóg að halda í 15 sekundur til þess að fá Ipponið. En Birkir er tilbúinn. Búið að setja pappír upp í nefið á honum. Dómararnir eru nú að bíða eftir ykkur hérna. Sjáum hvað það er. Síðan með orðin að júdó er náttúrulega japansk íþrótt. Þannig að þið heyri dómarann alltaf segja, svona kannski orð sem maður heyrir ekkert í daglegu máli. Hachime því byrja. Matte því að stoppa. Ósægomi því fastatak. Þannig að dómarinn segir ósægomi þá klukkan að fara af stað fyrir fastatakið. Einhverju eru við að bíða eftir hérna. Spurning hverju samt. Jæja. Adrian komin inn á völlinn. Og byrja glíman aftur. 50 sekundur eftir. Patrikur Vasari yfir. Þá þarf Birkir að koma inn sókn og reyna að jafna eða reyna að kasta upp á hann. Liggur á því að hann gerir það. Hann er komið með góð tök. Nú er bara að vinna úr tökunum sínum. Matte. Já. Og það er sem sagt þannig að það er einn aðaldómari inn á vellinum, eins og núna er Adrian inn á vellinum. Svo eru 2 dómarar fyrir utan. Ef að þeir eru ósammála aðaldómaranum, þá gefa þeir, þetta var merki það. Ef báðir dómararnir eru ósammála, þá breyta þeir. Það ruglaðist aðeins smá stund. Og það var Patrikur Unnarsson. Patrikur Unnarsson frá Þrótti sem að vann þessa glímu. Strákar, var ekki rétt að hann tók þetta á Vasari? Jú. Jæja, nú skipta þær út dómaranum, þannig að Björn Sigursson kemur inn sem aðaldómari. Næst glíma Sofía Ævarsdóttir frá Jóðer og Damian Dísma frá Njarðvík. Adrian kemur inn á þess að þrífa völlinn. Og Daron Hancock frá Jóðer. Blóða vellinum. Nei, það kemur, þau voru ykkur að horfa á sjónvarp og þá kemur Þróttur sko, Reykjavík. Já, það er vitlaust Þróttarmerkir. Það er Þróttur Voga. Jæja, þá er næsta glíma byrjuð. Sofía og Damian. Þróttur Voga, ungmennafélag, já. Þetta er sama félag. Þróttur og Vita ekki. Jæja, hörku barátta þarna í gangi. Damian náði kastinu. Ungmennafélag Þróttur Voga. En af hverju er þetta ekki skráð bæði með Þorn og Það er með Þorn og MSG sem ég er að kenna. Já. En hjá okkur á blaði þá er þetta Damian Dísma frá Njarðvík. Já. Og hvers vegna hérna Þróttur væri þetta Þróttur Reykjavík? Já,
Já. En Ég náttúrulega ekki Þróttur ungvinnafélag Þróttur það Vogum. Þannig að þetta er allt saman með Þróttur líka. Þróttur Vogum, já. Það er Þróttur. Næsta keppa Árni Ólafsson frá Ármann og Daron Hancock frá Jóðer. Tilbúnir eru Snæbjörn Britske frá Káa og Viljar Sigursson frá Njarðvík. Það er engin Þróttur Reykjavík. Allt Þróttur Vogum. Já. Jæja, þá er næsta glíma. Adrian komin aftur inn á. Hörku barátta þarna tökin. Já. Já, verður að reyna að vinna. Þetta er hörku glíma þarna í gangi. Góð barátta, virkilega góð barátta, tökin góða sóknir þarna. Skemmtileg glíma. Báðir að sækja virkilega vel og erfitt að kasta báðum. Þetta eru erfiðustu glímunar að dæma þegar maður veit ekki, með ástæða allan alltaf í dæmdi, erfiðar að dæma hjá krökkunum oft af því að þau eru svo lungin með að koma sér undan köstum. Nálægt fastatækina að það. Virkilega flott glíma, gaman að fylgjast með þeim. Fylgjast með hérna ungu drengjum framtíðarinnar. Þessir verða góðir. Já, kraftur í þeim. 40 sekúndur eftir. Árni Vasari yfir. Úps. Hann fór bara úr jakkanum. Dómaran biður hann að laga jakkan sinn. Það er auðvitað að keppa í júdó ef maður er í gíunum. ...39 sekúndur eftir þessari glímu. Sekúndur eftir. Nú þarf hann Daron að reyna að ná kastinu, það sést á honum. Árni er farin að pakka í smá vörn, fær Árni örugglega sító. Refsistig fyrir að vera bara varnarsinnaður, bara að komast hjá því að honum sé kastað. Jæja, lítið eftir. Hann fær örugglega aftur sító á Árni, en það er nú bara 1 sekúnda eftir, þannig að það er í lagi. Hann má fá í raun og veru 2 sító. Ef hann fengi 3. sítóið þá væri það hans aukumaki og hinn aðilinn myndi vinna. Næstu keppa Snæbjörn
Njarðvík. Tilbúnir eru Einar Magnússon frá Selfossi og Arnór Fjólmundsson frá Tindastól. Jæja, þá hefur verið að skipta út dómurum. Já, þá byrja næsta glíma. Það er Snæbjörn, Káa og Viljar frá Njarðvík. Byrjar af krafti. Vörn í gólfinu, Viljar að reyna að sækja. Það var að tökin. Já. Vantar aðeins meiri kraft í sóknina þarna. Það kemur allt saman. Dómarinn eitthvað að biðja hann um að laga gallan. Já. Dómarinn að gefa hann sító fyrir sóknarleysi. Hann er að reyna að sækja eitthvað meira. Já, þá kemur Viljar sterkur inn. Fyrir að sækja. Já, hér eru ekki drosa mikið að fara að vinna niður í gólfið. Það er ólíkt eftir jútafólki. Snæbjörn hann að laga gallan. Jæja, hver ætlar að ná fyrsta skorinu? Það er herslu munin upp á sóknina. Það er að festa aðeins betur hendina. Smá laus. Spurning hvort hann gefa hann sító núna fyrir svona það sem við köllum fake sóknir. Nei, við getum fengið sem sagt refsistig fyrir það ef við erum að sækja inn og við erum ekki að setja nógu mikið í sóknin okkar. Að getum við fengið refsistig fyrir það. Ef við erum að það líti út fyrir að við sem að tefja glímuna. Sem er náttúrulega aldrei viljandi. Það er bara sóknin að verða þannig. Ok, refsistig fyrir að stíga út og sýndist mér. Já. Uppánkast þarna fyrir Snæbjörn. Já. Og Snæbjörn Brynski frá Káa vinnur þessa glímu. Næstur keppa Einar Magnússon frá Selfossi, Arnór Fjólmundsson frá Tindastól. Tilbúnir eru Mikael Ísaksson frá Jóðer, Emmar Þorsteinsson frá Selfossi. Jæja, þá er það næsta glíma. Einar og Arnór, Selfoss og Tindastóll. Já, það var ansi fallegt kast þarna hjá honum Einari. Já, og sem sagt Björn aðaldómari gaf honum Vasari en hornadómararnir breyttu sig upp hann. Og Einar Magnússon vann þessa glímu. Jæja, þá var það næsta glíma. Mikael Ísaksson og Emmar Þorsteinsson.
eru Samir Jónsson og Kíkan Kristinsson. Samir Jónsson frá Káa og Kíkan Kristinsson frá UMF Odda. Já, góð tök að það. Já, þetta var nú Vasari, myndi ég halda. Já. Flott glíma. Það er Matti. Það gleymir sér stundum glímunum, sko. Góð tök. Já. Mikael er með sterka óutsíkar í sókn þar sem hann krækir löppinni hérna. Já, þetta var ansi flott mótbragð þarna hjá honum Elmari. Þetta var glæsileg glíma, góð tækni, góð tök, virkilega flott. Og það var Elmar Þorsteinsson sem vann þessa glímu. Næstu keppa Samir Jónsson frá Káa og Kíkan Kristinsson frá UMF Odda. Jæja, Tilbúnir eru Brynhildur Ketilsdóttir frá Káa og Þóranna Jónsdóttir frá Tindastóls. hörku glíma þarna í gangi, hörku glíma. Kraftur í þessum strákum, sko. Samir náði þarna kasti. Bara kveikti eld þarna í Kíkan. Já, kemur Matti ekki nóg mikið að gerast í gólfinu. Það er nóg eftir. Já, keppnisskap í þessum strengjum. Það kemur Matti væntanlega fljótlega. Já, mínút eftir. Já, góð tökanda, góða sóknir. Hvað fékk hann fyrir þetta? Vasari, hann er búinn að jafna. Kíkan er búinn að jafna. Nýjöfn glíma. Samir að reyna að ná þessi niður í gólfið. Já. Já, flottu kraftur í þessum, sko. Hálf mínúta eftir og það er hnífjafnt. Æja, nú er bara tökin og góða sókn. Þeir eru báðir mjög duglegir að vinna bæði standandi og í gólfinu. Það er alveg... Þessi er eiga framtíðina fyrir sér. Jæja, nú er jafntefli eftir 2 mínútna glímu. Þá er gullskor. 2 mínútna gullskor. Og það er nú því fyrst skipt sem þetta gerist hérna núna í dag. Þá er það bara fyrsta skor sem að gildir. Þannig að ef að þau ná að skora Vasari, þá er þau búin að vinna. Þeir mega fá Sító. En ekki náttúrulega fleiri en 3. Fyrsta skor, þetta verður hörku barátta, sýnist mér. Já. Hvað ætlar hann að gera þarna? Er hann að reyna að ná hann í fastatak? Já, þetta er... Já. Mikil barátta í gangi þarna hjá þessum tveimur.
alveg krafturinn, sko. Já, já, hann tók þetta á mótbræði, hann kíka hann. Hörku glíma. Þetta var bara alvöru. Ég myndi kalla þetta bara glíma mótsins ef mótið væri búið núna. Jæja, þá var það næsta glíma. Mér sýnist hún Þóranna sem að mitti sig í hendina á hann ætla að glíma. Eða ætlar hún inn á þess að hneigja sig. Við erum bara að koma í ljós. Jæja, hún ætlar að glíma. Þannig að Brynhildur og Þóranna. Hún þurfa bara að finna tökin. Já. Já, þetta er flott. Hún þarf að finna tökið sín og finna sóknina sínar. Já. Og það er Ippon fyrir hann að Þóranu. Næstu keppa Haukur Sigurðsson frá Tindastól, Alexander Kurs frá Selfossi. Tilbúnir eru Rómans, Sinic frá Jóðer og Helgi Guðmundsson frá Grindavík. Jæja, hann var Haukur og Alexander, Ínus 55, undir 15 ára. Matti. Já, þetta var fínt kast hjá honum Alexander. Þessi drauðabelti sem að Alexander er með, það er til þess að greina keppendunar að. Þannig að vanlega í á stærri mótum og svona, þá er semst skylda að vera með bæði bláan og hvítan galla og þannig skiljum við keppendunar að. En það er ekki alveg sömu reglur fyrir krakkahópin. Þannig fekk Alexander sító fyrir að grípa í buxurnar. Og þá skiljum við í raun og vera að með rauðu belti. Þannig að sá einstaklingur, Ippon kast þarna, 2 vasari. Sá einstaklingur sem ætti að vera í bláum galla, hann setur á sig rautt belti í staðinn. Og það er Alexander Kurs frá Selfossi sem vann þessa glímu. Næsta keppa Rómans Sinic frá Jóðer og Helgi Guðmundsson frá Njarðvík. Tilbúnir eru Guðjón Sigurðsson frá Partus og Benedikt Ástórsson frá Njarðvík. Jæja, það var næsta glíma. Það er Helgi og Rómans.
og hann kom með fasta tag. Rómans kom með Vasari. Þegar hann hélt í 10 sekúndur þá var hann komið Vasari og svo er það uppánið. Það er Rómans Sigurðsins frá Jóðir sem að vinna þessa glímu. Jæja, hún er bara lítið eftir á glímunum hérna sýnist mér í yngri flokkunum. Og Benedikt Ástórsson frá Njarðvík. Tilbúnir eru Patrik Runnarsson frá Þrótti og Alexander Kús frá Selfossi. Jæja, þá er það næsta glíma. Hver, já. Vantar annan keppandan. Benedikt, já, hann er kominn. Jæja, það er Guðjón og Benedikt. Já, byrja með tökinn. Já. Stuð barátta hérna. Vantar bara að finna sóknirna sínar. Já. Hörku barátta hana. Báðir duglegir að sækja þannig að þeir fá ekki refsistig. Það vantar herslumuninn upp á sóknar hjá báðum. Spurning hver mun eiga kastið. Já, það er rétt að segja. Guðjón náði þarna Vasari kasti. 20 sekúndur eftir. Nú er bara að sækja. Komin í fastatak. Alls ekki ósæk kom í núna bara. Já. Nei. Það rugluðist eitthvað þarna. Hann hefur haldið að dómarinn var að segja matte þegar hann var að segja ósæk kom í. Það er allt í lagi. Dómarinn aðeins útskýra þetta fyrir honum.
Þetta var flott glíma. Markusi vann þessa glímu. Næstur keppa Patrekur Unnarsson frá Þrótti og Alexander Bús frá Selfossi. Tilbúnir eru Mikael Ísaksson frá Jóðir og Helgi Guðmundsson frá Njarðvík. Já, það eru Patrekur og Alexander. Þeir eru búin að eiga flottar glímur í dag. Já, hann er með góð tök en hann verður þá að gera eitthvað með tökinn, annars getur hann fengið refsistig. Já, Patrekur fekk reyndar refsistig í þessu tilfelli. Það þurfti að reyna að losa sig betur. Skipta tökinn alveg ótrúlega miklu máli í júdó. Maður getur unnið með þau og unnið á þeim. Já. Refsistig og Patrik aftur, hann er kominn 2, þannig að hann má ekki fá annað refsistig. Hann var að setja hausinn upp, ekki leyfa hann að halda hausnum svona niðri. Góð tök. Já, þetta var flott kast. Hann var Alexander. Stundum verður maður bara að brosa þegar mann er kastað svona. Það er bara þannig. Virkilega flott kast. Góð barátta. Næstur keppa Mikael Ísaksson frá Jóðir og Helgi Guðmundsson frá Njarðvík. Tilbúnir eru Samir Jónsson frá Gáa og Benedikt Ástúrsson frá Njarðvík. Jæja, þá er það næsta glíma. Það er Mikael og Helgi. Mikael er alltaf með hann að tökinn yfir gallan, góð tök hjá honum. Og það var Ósot og Gary fyrir Ippon. Mikael og hann. Og það er Mikael Ísaksson sem að vinnur þessa glímu. Næstur keppa Samir Jónsson frá Gáa og Benedikt Ástúrsson frá Njarðvík. Tilbúnir eru Haukur Sigurðsson frá Tindastól og Birgir Bergsson frá Gáa. Já, Samir og Benedikt. Það eru bara 4 glímur eftir í U15 og U13. Þetta er sem bara undan áallun. Þetta er magnað. Vel skipulagt hjá þér. Dómararnir aðeins að reyna að siða drengina til í að hvernig maður að hneigja sig og það getur stundum orðið smá ruglingur. Já, Vasari hjá Samir og Ippon. Flott. Það var Samir sem sigurði.
Jæja, næsta glíma byrjuð. Haukur og Birkir. Birkir er með rauðabeltið og Haukur er með þarna halva appelsínugula. Það er góð barátta þarna í tökunum. Nú er bara baráttin sóknina. Það eru báðir þarna að reyna Ógosi. Gæti verið að koma Sító þarna fyrir að halda í beltið. Nei. Já. Þeim vantar aðeins að setja mjöðmina betur inn í Ógosið. Vantar bara smá upp á til að klára sóknina. Já. Birkir reynir þarna mótbragð. Nær því ekki alveg. Það er komið Matti. Hlaðabeltið. Svaka tökan í gangi. Smá baráttan hérna. Er þetta rétt? Já. Vantar aðeins upp á tóið til að klára sóknina. 20 sekúndur eftir. Það þarf Birkir að gefa allt í þetta því hann er undir. Magnús. Fór hann ekki á klósitið? Jæja, þá er næsta glíma hafin. Þá keppa þeir Rómas Presinčić Jóðer og Elmar Þorsteinsson Selfossi. Tilbúin að veri Guðjón Sighvatsson Hattus og Kíkan Kristinsson Guðmund Þótt. Hörku glíma hana. Barátta í gangi. Já, fóru hvort á vitlaus stað. Maður har víst að muna að vera á sínu stað þegar maður er að keppa. Það er Marian Batavi. Hann er mínus 36. Flott í Vog. Jónas er líka. Jónas og Jóðar. Vog. 46. Það er Vog. Já, það munaði nú litlu. Jónas og hann er búinn að glíma báða. Eins og. Og hún er eftir að glíma annarsæti. Hvað sagði það? Mínus 30? Já, ég sá þetta hérna, varst með þetta hérna. Þetta er þessi flokkur hérna. Jónas, Gabriel og María. Jónas og María með eftir að glíma. Hvers að glíma hér? Já, Gabriel, já. Já, Gabriel og... Já, þeir eru hérna að skáa móti gröðum. Hörku baráttaðin í gangi á vellinum. Hvað er það að meina þessi hérna? Hálf mínútu eftir og þetta er hnífjafnt. María er eftir að glíma.
beltið. Samkvæmt þessu tvöföld uppreist, en hún hlýtur það bara að koma upp eftir smá. En já, ég man eftir og hún keppti bara einu sinni, hún Maríam. Það eru bara 2. Nei, þau eru 3. Já, hörku bara þetta. Ég held að þetta fara að enda í gullskori hérna hjá okkur. Önnur glíman til að enda í gullskori. Já, sýnist það. Það er nú ansi fáar sem að hafa endað í gullskori, bara glíma 2. Taljum það nú nokkuð gott. Vassari kast fyrir Rómans. Var ekki Rómans? Var ekki... Já. Hvað segir þú? Það meina Maríam Badvei og... Það Róman Jesenic frá Jóðer sem tók vann þessa glímu. Hún er búinn. Sko. Jæja. Næstur keppa Guðjón Sigvardsson og Bartus og Ingan Kristinsson frá Ég er vandræði með að láta þetta. Það er bara eitthvað. Og er Guðjón og Kíkan. Og það var uppánkast. Flott kast. Heyrðu ekki alveg í dómaranum. Þarna. Mun að hneigja sig, já. Og takast í hendur. Flottir. Hugsalega er ein glíma sem er eftir. Sem glemdist. Við verum aðeins að bíða eftir því. Á það verið við. En er tvöföld uppreist. Við skoðum það aðeins. Það er ein eftir sem fór ekki inn á. Ein glíma. Sjáum við að undir 18 er byrjaðir að hita sig upp. Það er næsti aldursflokkur sem að kepptir í. Hvað segir þið? Já. Hvað segir þið? Já. Við vonum að þetta leysist hratt og örugglega. Þeir prófa bjölluna í kerfinu. Já, ég ætla bara að heyra í stöttina og svo í stöttina. Já. Það var ekki farið í stöttingar til að testa þetta. Planið er svo sem sagt klára undir 13 og undir 15. Hafa velunafendingu, klára það svo þau þurfum nú ekki að bíða of lengi. Og síðan byrjar undir 18 og strax eftir því er undir 21. Þannig að það er nóg eftir, fullt af skemmtilegum glímum. Nei, það er bara það sem ekki smellir henni skjáðum. Ég slögt á hann eða mjútaði. Það er bara tengt. Ok, ég ætti bara að vera síðast, það var bara nóg fluska.
glíma sem búið núna? Já. Það er síðasta glíma held í Hvað gerist þegar þú ítir aftur á því? Nei, kannski ekki. Ég ætlaði bara að testa hljóðið. Er ekki búið að keppa þetta? Jú. Það er þessi skjár það að við finnum þetta. Kveikja það? Það er, já. Nei, ég ætla að kalla það innan núna. Það er Marín og Gabriel. Heyrðu, það er að kalla einu hluti. Heyrðu, það er ein glíma eftir sem að þarna við sjáum núna við stiltum eitt þyngdarflokkin með vitlausa stillingu þannig að það þarna á eftir að glíma eina glímu og það er Mariam Badovey og Gabriel Reynisson. Jæja, þá er ein glíma eftir. Ég setja það upp á kerfið. Nei, hættu þetta bara. Mariam er hvít, jú. Það er hvít. Jæja, ein glíma eftir. Já, það vantar upplýsingar Ágúst. Ha? Já, hann er með þetta. Já. Undir 13 ára, mínus 34 kíló. Jæja, þau eru tilbúin. Síðasta glíma. Og þá er svo glíma byrjuð. Já, það er kraftur í þeim. Já. Segja dómarar. Já, við settum skor á rauðan. Var það vitlaust? Ok. Hörku glíma, góð barátta tökin, fínar sóknir hjá þeim. Það er flott að enda þessari glímu. Já. Mikið keppnisskap þarna inn á vellinum. Flott, spurning hvort að dómarinn er að segja mati, hvort einhver fái refsistig. Og þau eru bara þrjú. Já, það er 2 Sító fyrir sóknarleysi á Mariam. Já, ég meina ég sé það að það er skráð sem 2 buffust. Og það er fyrst. Já, það er kraftur í þeim hérna. Það er skráð hjá mér hérna. Já, Vasari fyrir Mariam og fastatak. Nú þarf Gabriel að losa sig. Hún er búin að vinna báða. Já, 20 stig. Og Mariam. og Ippon fyrir Mariam. Kast og svo fastatak. Þau eru að keppa núna. Það var hörku glíma hjá þeim. Virkilega gaman að fylgjast með þeim. Flott, þá hneigjaðu sig og takast í hendur. 10 stig leiki.
Glæsilegt. og það Mariann sem sigraði þessa klínu. Heyrðu, flottur. Jæja, þá undir 13 og undir 15, að mér sýnist, búið fyrir utan hérna verðlaunafendingu. Jú. Nú keppni í U13 lokið og næstir eru undir 15 ára. Já, nei, U15 búið líka. U13 og U15. U13 og U15 hafa lokið keppni Næst bara verðlaunafending. og næstir eru verðlaunafending í þessum loki. Hér núna, já. Það voru gróti og græni. Hörðu, það er góða. Adrian, there's some coffee and you can bring her with you, there's no problem. Hvað félagið er bæða? Ja, það var sko, það er káan. Það var líka drifnir. Hversu drifnir? Já, þeir voru káaður, svo er það drifnir og svo rættir hann í YouTube káaður. Ég er gráður við kemur hérna. Það er svona bara vittist í kerfinu. Jæja, þá ætla ég að biðja keppendur að setjast niður og þarna setjast bara niður hérna inn á keppnisvellinu, aðeins utar nálægt áhorfendum. Biðja alla keppendur að koma og setjast bara hjá áhorfendum eða við á dýnunni hérna nálægt áhorfendastæðinu. Núna við ætlum að byrja verðlaunaafhendingu. Við ætlum að byrja á flokki mínus 34 kg flokki og já, þau koma bara svo að fyrir að áhörðu. Og ég ætla að byrja í U13
Akureyri. Og í öðru sæti Maríam. Maríam Badovei. Og í fyrsta sæti Jónas Guðmundsson. Jóður. Og nokkra myndir. Gefið gott klapp. Ok, þá það næsti flokkurinn við fara núna, takk fyrir. Og í undir 13 kg flokki, undir 13 ára, mínus 2 kg flokki. Þar var í þriðja sæti Brynhildur Ketilsdóttir, Káa. Gefum henni gott klapp. Í öðru sæti Þórana Fjólmundsdóttir, Tindastóli. Og í fyrsta sæti Alexander Terkovski, Jóður. Gefið það gott klapp. Já, nei. Og þá það í U13 í mínus 63 kg flokki. Og þar var í þriðja sæti Sofía Ævarsdóttir, Jóður. Gefið mér gott klapp. Og í öðru sæti Damian Fisma, Njarðvík. Og í fyrsta sæti Helena Bjarnadóttir, Jóður. Gefið gott klapp. Og þá það mínus 70 kg flokkur í undir 13 ára. Og þar var í öðru sæti Rinesa Sóki, Njarðvík. Rinesa. Og í fyrsta sæti Matas Nátsjúnas, Jóður. Gefið gott klapp. Takk fyrir krakkarinn við fara núna. Og þá það undir 13 áfram í mínus 38 kg flokki. Og það var í þriðja sæti Styrmir Arngrímsson, Njarðvík. Öðru sæti Hreiðar Arnarsson, Káa. Og í fyrsta sæti Elías Þormósson, Jóður.
Strákar í horninu, geymið boltana meðan að verðarmennir ykkar. Gefið þér gott klapp. Og þá það mínus 42 kg flokkur í undir 13 ára. Það í 4. sæti. Já, í 3. sæti. Guðjón Sigvardsson, Pardus. Og í öðru sæti Samir Jónsson, Káa. Og í fyrsta sæti Kíkan Kristinsson, Þótt. Glæsilegt, gerum gott klapp. Og þá það í mínus 46 kg flokki undir 13 ára og þar var í 3. sæti Mikael Ísaksson, Jóður. Öðru sæti Elmar Þorstinsson, Selfossi. Og í fyrsta sæti Rómans Pitsentiks, Jóður. Líklega ekki rétt sagt. Nokkra myndir. Og þá það í U15 mínus 46 kg flokki í 3. sæti Daron Hanþór frá Jóður. Öðru sæti Árni Ólafsson, Ármanni. Og í fyrsta sæti Vésteinn Bjarnason, Selfoss. Gefið þér gott klapp. Þá það í undir 15 ára mínus 55 kg flokki. Þar var í 3. sæti Haukur Sigurðsson, Tindastóli. Og í öðru sæti Patrekur Unnarsson, Þrótti. Patrekur. Og í fyrsta sæti Alexander Kuts, Selfossi. Það undir 15 ára í mínus 60 kg flokki. Þar var í 3. sæti Hjörtur Klemensson, Grindavík. Hann aldrei slappaði honum. Og í öðru sæti Arnór Fjólmundsson, Tindastóli. Og í fyrsta sæti Einar Magnússon, Selfossi. Glæsilegt, gerum gott lag. Og þá erum við komin í
Husitse. Og í fyrsta sæti Jóhann Jakobsson, Þróttur. Jóhann Jakobsson. Gefið gott lag. Og þá það síðasti flokkurinn sem við veitum verðlaun áður en við byrjum aftur. Það er U15 ára pluss 90 kg. Og þar var í öðru sæti og í þriðja sæti það Veigar Sigurðsson, Tindastól. Og í öðru sæti Viljar Sigurðsson, Njarðvík. Og í fyrsta sæti Snæbjörn Ritske, Háa. Fyrir þá bara þökkum við krökkunum fyrir í morgun í dag og þeir kannski byggir áhorfendur á eftir en við tökum núna smá pásu.
þetta í skjánum? Þá bara býðum við til merkinu. Þetta er ekki gott hljóð. Ert þú tilbúin, Ágúst? Já. Sævar, þú ert til. Ertu að heyra hljóðið í skjánum? Það ég get slögt á því, ef það ekki vera, sko. Slokknar á, Já, þú meinar það. Sko, það getur verið að... Þú lítur rosa vel út, Bjössi. Hvað var ég eftir með? Svo eru 4 í undirtökans. Það er klárt. Ég slögt á klukkuna og kveikt á hann aftur. Jæja, nú byrjum við aftur. Nú erum við komin í undir 18 ára. Byrjum í mínus 73 kílóa flokknum. Það er Gabriel og Breki. Hér byrja krafti góð tök. Alltaf byrja að vinna í tökunum. Það er maður að fara inn í sóknuna sínar. Já, fín sóknarna hjá Breka. Nú náður samt ekki alveg skorinu. Nú er hann að reyna að vinna í gólfinu og hann kom með fastak. Dómarinn segir ósæðgómi, núna er bara máli fyrir hann að reyna að pressa niður og meðan að Gabriel á að reyna að snúa sér yfir á magan. Annarkvort með því að ná hann yfir brúi yfir sig eða að reyna að snúa inn í hann. Svo getur hann alltaf líka krækt löpunum. Hann Brekina er upp hann. það er Breki Adolfsson sem að sigla þessa viku. Næst keppa Kjartan Hreiðarsson frá Jóðer og Ísar Guðjónsson frá Grindavík. Tilbúnir eru Róbert Latkowski frá Grindavík og Adam Latkowski frá Grindavík. Jæja, þá er það mínus 73 aftur, Kjartan og Ísar. Já, þetta var mjög flott ósóttakari þarna hjá honum Kjartani. Ippon-kast. Og það var Kjartan Hreiðarsson frá Jóðer sem að sigla þessa viku. Þá eru bræður berjast hér, næstu glímu. Róbert og Adam. Næstur eru Róbert Latkowski og Adam Latkowski. Tilbúnir eru Gylfi Ettursson frá Káa og Daniel Árnason frá Njarðvík. Ekki bara bræður, heldur tvíburabræður, þannig að þetta er skemmtilegt. Flott tök hérna, já. Kunna væntanlega mjög vel á hvorn annan. Þannig að þá oft getur verið erfitt að ná, já, hann náði nú Ippon-kastinu hann Róbert. Flott glíma hjá þeim. Sannköllu bræðrabylta, sem maður myndi segja. Í íslenski glímunni, það myndi segja. Næstur keppa Gylfi Ettursson frá Káa og Daniel Árnason frá Njarðvík. Tilbúnir eru Páll Blöndal frá Ármanni og Árni Arnarsson frá Káa. Það var mínus 60, Gylfi og Daniel. Þetta getur verið hörku glíma. Báðir mjög efnilegir. Það er góð barátta þarna tökin. Já, Gylfi fyrir droppsjónangi, nær nú ekki að klára það. Daniel er mjög góður í gólfinu. Hann byrjar strax að vinna þar.
Meðan að Gylfi ver sig og býður eftir mattiðinu. Já, kemur mattið. Hörku glíma. Báðir með yfirtök hana. Daniel með undir og Gylfi með yfirtak hana. En halda báðir í beltið hins vegar. Þú verður að fara að varlega. Geta fengið sító eða stíga út af. Gylfi að reyna að losa löppina til að ná fastatakinu meðan að Daniel að reyna að halda löppinni. Já, Gylfi kom með fastatak en Daniel kraftur í honum, næstu búinn að losa sig hana. Já, mikill kraftur hana í gangi. Gylfi heldur ennþá fastatakinu. Þetta er mjög spennandi. Mjög spennandi. Og Gylfi náði uppbóninu með því að halda fastakinu. Mjög flott glíma hjá þeim. Og það er Gylfi Ektursson sem að sigrar þessa viðureign. Næstir keppa Páll Blöndal frá Ármann og Árni Arnarsson frá Káa. Tilbúnir eru Andri Ævarsson frá Jóðar og Skarphéðinn Hjaltarsson frá Jóðar. Já, það er næsta glíma. Það er mínus 66, Ármann Káa. Góð barátta þarna tökin. Svolítið mikill hæðamunur þarna í gangi. En það hefur Árni nú alltaf verið mun léttari flokki. Hann hefur kannski verið aðeins og þungu fyrir 60 kg flokkin. Góð barátta. Vasar í kast fyrir Árna. Tók hann á dropp segunlega. Páll er að vinna þarna eitthvað í gólfinu, já. Hörku glíma. Nú af því að Árni er væntanlega svolítið léttari að sjá að hann er að hreyfa sig mikið upp á að Páll ná ekki að stoppa hann af. Ef maður er léttari en hinn þá er gott að halda sér á hreyfingu. Já. 2 Vasari gera uppbón. Árni vinnur þessa glímu. Þá er það næsta glíma. Og það er Árni Arnarsson frá Káa sem að sigraði þessa viðureign. Næst keppa Andri Ævarsson frá Jóðar og Skarphéðinn Hjaltarsson frá Jóðar. Tilbúnir eru Aron Davíðsson frá Káa og Jakob Dmowski frá Selfossi. Þá er það Júdófélagi Reykjavíkur gegn Júdófélagi Reykjavíkur. Þeir eru að finna tökin sín hérna. Koma sóknunum inn. Já. Það er hörku barátta hérna í gangi. Þeir vantar aðeins að finna sóknuna sínar. Þeir eru orðnir fínir í tökunum, komið með ágætis tök. Þeir eru að vinna vel í þeim, vantar að koma inn sóknunum sínum. Já, núna því við erum komin í undir 18 að þá sem sagt, er ekki bara fastatak í gólfinu, heldur má líka hengja og læsa. Við höfum reyndar ekki séð neina hengingu eða lás eins og en munum örugglega sjá það á eftir. Það gerur oft gólfglímuna aðeins meira spennandi þegar það má líka
Góð Ippon Seoinagi sókn þarna, já. Þetta var Ippon kast, þetta var mjög vel gert. Flott sókn þarna. Næstu keppa Aron Davíðsson frá Káa og Jakob Tónsík frá Selfossi. Tilbúnir eru Gylfi Eddursson frá Káa og Daniel Árnason frá Njarðvík. Jæja, þá er það Aron og Jakob. Aron er á æfi Káa, Jakob er á Selfossi. Já, Aron er mjög góður í gólfinu, þannig að við sjáum hvort að hann reyna að vinna eitthvað þar. Já, góð vörn þarna hjá honum Jakob. Já, góð glíma hérna. Hörku glíma í gangi. Aron er að reyna að finna eitthvað í gólfinu. Hann er góður í vörninni, hann Jakob. Góð vinnsla samt. Þeir eru nú alveg búin að finna sig í tökunum. Nú bara er eftir að finna sóknina. Þarna kemur sókn hjá Jakob. Já, þetta er hörku glíma. Nú þarf Aron að fara að finna sóknina sínar í standandi. Jakob er svona farin að finna rytman í sóknunum sínum. Vantar aðeins inn hjá Aroni. Já, mótbragð þarna hjá honum Jakob, Ippon kast fyrir hann. Flott glíma. Það er Jakob Tónsík frá Selfossi sem að sigra þessa leik. Næstu keppa Gylfi Eddursson frá Káa og Daniel Árnason. Tilbúnir eru Benedikt Magnússon og Sara Ingólfsdóttir. Nú keppa Gylfi og Daniel aftur. Þeir eru greinilega bara tveir í flokknum og þá er það sem við kallum round robin. Vinna 2 glímur af 3. Þannig að ef að Gylfi vann glímuna áðan, þannig að ef hann vinnur aftur núna, þá er bara flokkurinn búinn, Gylfi með gull, Daniel með silfur. Ef að Daniel vinnur þessa glímu, þá glíma þeir í 3. skiptið. Þeir eru byrjaðir í tökunum. Já, Dropp Seoinagi sókn þarna hjá honum Gylfa, náðu ekki alveg að stýra honum, jú, klára þetta nú, en kannski full hægt. Þannig að hann fær ekki alveg skorið, hann hefði þurft að klára sóknina strax. Nú þarf Daniel að fara að finna sóknina sínar í standandi. Góð tök þarna í gangi. Já, vantar aðeins upp á Dropp Seoinagi sóknina hjá honum Gylfa. Ekki mikið, það var mótbragð þarna hjá honum Daniel. Hugsanlega var hann aðeins svo lengi samt að gera það. Hann er að reyna hengingu sýnist mér. Sé það ekki alveg nógu vel. Gylfi er að verjast vel. Þá kemur Matti. Þetta er flott glíma. Bæði verið að vinna í standandi á gólfinu. Góð.
flott glíma, góð sóknir þarna í gangi hjá honum Gylfa. Á þessu. Og uppbón kast fyrir Gylfa, sýndist mér. Hann stýrði niður í gólfið. Flott glíma. Þannig að þá er Gylfi komið með gull. Daniel með silfur. Þeir keppa væntanlega aftur í undir 21. Næstu keppa Benedikt Magnússon og Sara Ingolsdóttir. Tilbúnir eru Andri Ævarsson og Jóðir og Skarphéðinn Hjaltason frá Jóðir. Já, það er Benedikt og Sara. Benedikt Ullur að vinna hann í gólfinu. Sara búin að loka öllu. Og ekki við Matti. Það byrjaði aftur í standardi. Vantar aðeins að finna tökin sína það. Hassari fyrir Benedikt. Ef að dómarinn telur ekkert vera í gangi, hann nú komið hendina það, komið lás, hann er hann að klára lásinn. Hann er ekki alveg að ná að klára hann. Það er mjög mikilvægt að hann snúi þumlunina Söru upp og svo þarf maður að passa sig að vera með mjaðmynda nálagt þannig að maður nái þrýstinga olbúan. En hún er greinilega mjög liðu og hún Sara fann ekkert fyrir þessu. Liðuga liði. Já, þarna kom kraftur í sóknina. 2 vasar í gera upp á hann. Þau eru ekki alveg að átta sig á því að þessi búið. Það var hörkuglíma hjá þeim, Benedikt og Söru. Flott glíma, Benedikt sigraði þetta. Næstir eru Andri Ævarsson frá Jóðir og Skarphéðinn Hjaltason frá Jóðir. Tilbúnir eru Gabriel Vignisson frá Njarðvík og Hákon Garðarsson frá Jóðir. Andri og Skarphéðinn aftur. Þannig að þetta er glíma 2 hjá þeim. Andri vann áðan. Ef hann vinnur aftur, hann er komið með vasari. Þetta er undir 81. Já, hann munið nú litlega, hann var ekkert að vinna í gólfinu. Uppbón fyrir Skarphéðinn. Það þýðir að 3. glíman verður.
Nú er 1-1, þetta er alveg æsi spennandi hjá þeim. Og það er Skarphéðinn Hjaltason sem sigur í þessari umferð. Það skipta dómararnir. Næsta keppa Gabriel Vignisson frá Njarðvík og Hákon Garðarsson frá Jóðir. Tilbúnir eru Páll Blöndal frá Ármanni og Ingólfur Rögnvaldsson frá Njarðvík. Það var það -73, Gabriel og Hákon. Það munaði nú litlu, hann hefði fikið kast þarna, en hann er komið með fasta takk. Hvað segir þú? Er ekki hana hjá okkur? -73. Jú, hann er. Og hann heldur fast takinu. Erfitt að losa sig úr þessu. Það er uppbón fyrir hann Hákon. Hákon Garðarsson sem að sigraði þessari umferð. Nú keppa Páll Blöndal frá Ármanni og Ingólfur Rögnvaldsson frá Njarðvík. Næstir eru Kjartan Hreiðarsson frá Jóðir og Gunnar Guðmundsson frá Njarðvík. Jæja, þetta getur verið góð glíma. -66. Finna tökin sín. Og uppbúan kast fyrir Ingólf. Og það er Ingólfur Rögnvaldsson frá Njarðvík sem sigraði þessari umferð. Þetta er glæsilegt. Flott köst hérna. Góðar glímur. Voru ekki Páll og Ingólfur að keppa? Jú. Já, og núna Kjartan Hreiðarsson. Já, þetta er bara verið of seint. Það er Kjartan Hreiðarsson frá Jóðir og Gunnar Guðmundsson frá Njarðvík sem að keppa núna. Og tilbúnir eru Róbert Latkowski frá Grindavík og Benedikt Magnússon Partus. Jæja, þá er það næsta glíma. Það er búið að vera mikið um köst. Ekkert gullskor komið eins og er, en það er farið í gullskor ef að engi sigurvegari hefur verið ákvarðaður á glímutímanum, sem eru 3 mínútur hjá undir 18 ára. Vasari þarna fyrir Kjartan. Spurning hvort hann fái 2 vasar í sömu sókninni, ég held nú ekki. Góð tök, það er mjög mikilvægt að vera með sterk tök og vera alltaf að berjast tökin. Júdó snýst mjög mikið kalla fram viðbragð til þess að opna fyrir sóknina sína. Og þar koma tökin mjög mikið inn í. Þetta var Vasari, það er uppbúan. Fín kost hjá honum Kjartani. Það er Kjartan Hreiðarsson sem að sigraði þessa glímu. Næstir eru Róbert Latkowski frá Grindavík og Benedikt Magnússon frá Partus. Tilbúnir eru Andri Ævarsson frá Jóðir og Skarphéðinn
Hjaltason frá Jóðir. Jæja, Róbert og Benedikt eru næsta glíma. Þeir unnu báðir sína fyrstu glímu. Þetta er hörku barátta bara strax á fyrstu sekúndu. Sterkir. Já, Matti. Væntanlega þegar voru komnir út af. Benedikt var nú alveg að reyna að vinna. En það er sem sagt, kemur Matti ef þetta er komin niður í gólfið og það hefur ekkert gerst í smá stund að þá segir dómarinn Matti og lætur standa upp aftur. Líka ef að þau eru komin út af. Hins vegar ef þú ert komið með fastatak, nei, þetta var kast, Vasari, flott kast hjá honum Róbert. Ef þú ert komið með fastatak og manneskja fyrir út af þá heldur samt fastatakið áfram. Já. Hornadómararnir breyttu Vasaríðinni yfir í Ippon. Þeir voru báðir sammála það, þetta var Ippon-kast og þá fá þeir að ráða. En hornadómararnir eru líka með skjá fyrir fram á sig og sjá sem sagt völlinn 5 sekúndum seinna. Þannig að þeir geta horft tilbaka. Ef það er einhver óvissa einhver dóm, þá geta þeir alltaf gert það. Næstu keppa Andri Ævarsson frá Jóðir og Skarphéðinn Hjaltason frá Jóðir. Tilbúnir eru Aron Davíðsson frá Káa og Benedikt Birnusson frá Ármanni. Jæja, þá eru það Andri og Skarphéðinn aftur, þriðja glíman þeirra. 1-1. Andri vann fyrstu og Skarphéðinn vann númer 2. Þannig að sá sem að sigrar þessa glímu, hann fær gullið í -81 kíló á flokknum. Það er greinlegt þeir eru líka báðir úr Jóðir. Þannig að það er oft þannig að þegar maður æfir saman þá kann maður á styrkleika og galla hins. Þannig að þetta geta oft verið mjög erfiðar glímur. Já, hann er með ágætis katagrúma þarna Andri. Og hann vantar smá að fá Skarphéðinn á hreyfingu þegar hann sækir inn í það. Katagrúma er oft kallað svona fireman's carry eða hann fer með hausinn undir hendina. Þetta var mjög vinsælt bragð þegar hann mátti grípa í lappirnar. En það þurfti aðeins að breyta útgáfuna á bragðinu þegar það var bannað. Þetta er hörku glíma hjá þeim. Það er erfitt að spá fyrir hver er að fara með sigur á hólmi hérna í þessari glímu. Andri er svona með sóknirnar meðan að Skarphéðinn er svolítið að reyna fyrir sér í mótbröðunum. Það getur verið hættulegt að bíða eftir mótbröðinu. Það væri svolítið gott fyrir Skarphéðinn að koma inn með sína sókn líka. Svo við Andri fer yfir bakið og Skarphéðinn svolítið, já, þetta var nú kast. Ippon, það var flott kast hjá honum Andra. Það er Andri Ævarsson sem sigraði þessa umferð. Næst keppa Aron Davíðsson frá Káa
Rakowski frá Grindavík og Sara Ingólfsdóttir frá Selfossi. Já, þá er það -66, Aron og Benedikt. Já. Fín glíma, fín byrjun, góð tök að það, aðeins upp á tóið hjá honum Benedikt í þessari sókn. Aron byrjar strax að vinna í gólfinu, já, sér hendina þarna, spurning hvort það reynir í lásinn. Hann er að reyna í lásinn en hún vantar að ná að snúa honum við. Það var ekki að takast. Það kom Matti. Hún voru að finna tökin sín. Finna tökin sín. Það er að vera með sterk tök og gott tók. Þegar maður sækir, já, fín tilraun hjá honum Aroni þarna. Það var efnilegt. Nú með hendina, það er nú kannski átt frekar að fara þarna yfir í fastatekið. Heldur hann að reyna, en hann er komið með hendina. Nú er spurning hvort að ná að klára þetta. Þetta er orðið mjög þétt hjá honum. Já, og hann tappar hann Benedikt. Aron vinnur á lás, eða juji gatame. Svo heitir á judo máli. Fíll lás hjá honum Aron. Þetta eru hörku glímur hérna. Fullt af flottum hérna. Ég glemdi orðinu. Næst keppa Adam Rakowski frá Grindavík og Sara Ingólfsdóttir frá Selfossi. Tilbúnir eru Breki Adamsson frá Káa og Hákon Garðarsson frá Jóður. Jæja, þá er það Adam og Sara. Sjáum hvað þau gera hérna. Vasari fyrir Adam. Já, kraftur í Söru, hún er að reyna að losa fastatekið. Já, munaði nú litlu og hún hefði náð að losa það. Næst keppa Breki Adamsson og Hákon Garðarsson og tilbúnir eru Árni Arnarsson frá Káa og Ingólfur Rögnvaldsson frá Njarðvík. Já, þá er Breki og Hákon. -73. Unnu báðir sína fyrstu glímu, dómarinn að biðja að hneigja sig, hann er lappinn á völlinn. Svo fara þær að hvíta, hneigja sig, stíga 1 skref fram og þá getur dómarinn sagt hatsími. Þetta getur þvælst fyrir manni fyrstu árin þegar maður er að keppa. Þetta var nú ágætist tiljónin hjá Breka, honum vantaði smá meiri hreyfingu en Hákon er komið með hengingu. Afgreiddi það snögglega. Breki er nýkomin upp í undir 18, þannig að hann er kannski ekki alveg orðinn vanur hérna hengingum og lásum. Sigurvegari þessa æfingar er Hákon Garðarsson. Næst keppa Árni Arnarsson frá Káa og Ingólfur Rögnvaldsson frá Njarðvík. Tilbúnir eru Ísar Guðmundsson frá Grindavík og Gunnar Guðmundsson frá Njarðvík. Jæja, þá er það Árni og Ingólfur. Þeir unnu líka báðir sína fyrstu glímur. Í -66, já. Sjá.
Árni hefði þurft að fá aðeins meiri hreyfingu beint inn í lás. Það var vel unnið hjá Ingólfi. Mjög góð vinnsla þarna niður í gólfið. Sigurvegari þessari glímu var Ingólfur Rögnvaldsson. Næstir keppa Ísak Guðjónsson úr Grindavík og Gunnar Guðmundsson úr Njarðvík. Tilbúnir eru Róbert Latowski frá Grindavík og Sara Ingólfsdóttir frá Selfossi. Já. Það eru Ísar og Gunnar. Fín barátta inn í gangi í gólfinu. Það þarf að vera grimmir í tökunum, það þarf að vera með góð tök. Það er ótrúlega mikilvægt í júdó. Ég segi alltaf tökin númer 1, 2 og 3. Síðan fer maður hérna, kastaði Gunnar honum á flottu mótbræði. Þegar tökin eru komin, þá fer maður að stilla upp fyrir sóknirnar. Og þá verður maður að fá hinn aðilann á hreyfingu. Næst keppa Róbert Latowski frá Grindavík og Sara Ingólfsdóttir frá Selfossi. Tilbúnir eru Jakob Tómsik frá Selfossi og Benedikt Birgusson Ármanni. Jæja, þá er það Róbert og Sara. Fín barátta hérna tökin. Vasari fyrir Róbert. Já, hann er búinn að finna hendina aftur. Já, komið með hendina. Nú er spurning hvort að hann á að klára lás. Já, Sara tappar. Ef að einhver er búinn að ná manni hengingu eða lás þá þarf maður að tappa 3 svar, annarkvæmt með hendinni eða fótunum. Og það er Róbert Latowski sem að sigraði þessari leið. Næst keppa Jakob Tómsik frá Selfossi og Benedikt Birgusson Ármanni. Tilbúnir eru Adam Latowski frá Grindavík og Benedikt Magnússon Partús. Ef að keppandi er svona kannski full kappmikill og tappar ekki úr hengingu eða lás, þá sem sagt hefur dómarinn það valda að gefa uppból. En það gerist sjaldan. Maður náttúrulega bara kennir það, ég sem þjálfari kennir það alltaf að það er betra að tappa heldur en að fara að brjóta sér hendina eða sofna. Þannig að við kennum það óspart að mun alltaf að tappa þegar það er engin leið út. Þetta er Benedikt og Jakob, Selfoss og Ármann. Mínus 66 kílóa flokkur. Tóma er ekki sóknarna hjá Benedikt, fer ég að vinna í gólfinu.
vantar aðeins að, þarna kom nú góð sókn hjá honum Jakob og hann fekk Vasari fyrir og náði fastatakinu. Það er yppon fyrir hann. Það gengur hratt og örugglega fyrir sig. Það er Jakob Tomsík frá Selfossi sem sigraði þessari riðli. Næstir eru Adam Latóski frá Grindavík og Benedikt Magnússon frá Partus. Tilbúnir eru Ingólfur Rögnvaldsson frá Njarðvík og Aron Davíðsson frá KA. Jæja, þá er það Adam og Benedikt í undir mínus 50 kílóum. Hörku glímur hérna í mínus léttasta flokknum okkar. Góðar sóknir, nota af lappirna vel. Þetta aðeins upp á togi hjá honum Benedikt. Já, Adam fær Vasari. Hann kom með hengingu sýnist mér, eða hvað? Það er lás. Spurning hverju hann er að vinna í. Það er lás sýnist mér. Eða hvað? Nei, með henginguna fyrir ykkur. Já, komin í fastatak. Þetta var vel unnið. Virkilega vel unnið í gólfinu hjá honum. Það er mjög mikilvægt ef maður er með hengingu eða lás sem maður finnur að sé ekki að virka, að reyna annað að breyta yfir í hengingu eða lás eða fastatak. Svo maður missi ekki stöðuna sína, af því að dómarinn náttúrulega segir bara matti. Og það var Adam Latóski frá Grindavík sem vann þessa riðli. Svo keppa Ingólfur Rögnvaldsson frá Njarðvík og Aron Davíðsson frá KA. Tilbúnir eru Hákon Garðarsson frá JR og Gunnar Guðmundsson frá Njarðvík. Já, Aron, þetta var flott kast, þetta var yppankast hjá honum Ingólfi. Þá er Ingólfur komin í gullglímuna, Aron með brons. Mér að ræða sem sagt núna svona undan úrslita glímur. Keppa Hákon Garðarsson frá JR og Gunnar Guðmundsson frá Njarðvík. Tilbúnir eru Kjartan Hreiðarsson frá JR og Breki Adolfsson frá KA. Þetta er ekki Gunnar, stoppi. Hákon og Gunnar. Já, Hákon Garðarsson frá JR og Gunnar Guðmundsson frá Njarðvík. Sem er þetta? Hoppið yfir glíminu okkar? Nei, Árni er hérna, hann hefur bara rugglast. Já, afsakið þetta aðeins að skipta mér af. Herðu, þá er það Hákon og Gunnar. Og þetta er enda líka undanúrslita glíma. Þannig að þetta er þannig að ef það eru fleiri en 5 að þá skiptist það í 2 riðla og hann sem er í fyrsta sæti í riðli A lendur á móti þeim sem er í öðru sæti í riðli B og öfugt. Og það eru undan úrslita glímunar, þannig að sá sem að vinnur hér fer svo í úrslita glímuna. Og áðan vann Ingólfur til dæmis og þá er hann komin í úrslita glímuna. Hákon var að sigra hér og er þá komin í úrslita glímu. Gunnar þó með bronsið. Og það er Hákon Garðarsson sem sigraði þessari riðli. Næst keppa Kjartan Hreiðarsson frá JR og Breki Adolfsson frá KA. Og tilbúnir eru Jakob Tomsík frá Selfossi og Árni Arnarsson frá KA.
Það gengur allt mjög hratt fyrir sig hér. Allir mjög duglegir í að klára glímur. Þá er það Kjartan og Breki. Já, varðist nú vel á Breki þarna. Þetta er mínus 73 kíló flokkur. Já, það var gott kast hjá Kjartani. Hann er góður að vinna í tökunum á Kjartan. Sterk tök og svo sterkar sóknir. Og Kjartan Reiðarsson sigraði þessa leikinn. Hann er efnilegur, hann Breki. Hann er yngsta árinu hérna í undir 18 ára. Næst keppa Jakob Tomsík frá Selfossi og Árni Arnarsson frá Káa. Þetta er sem sagt hinn undanúrslitaglíman í mínus 66. Þannig að sá sem að vinna þessa keppir gullið svo við hann. Við hann Ingolf. Ósægómi fyrir Jakob. Nú þarf Árni að reyna að losa sig. Þetta er mjög þétt ósægómi. En Árni er ennþá að reyna. Það skiptir öllu. Þá mætast sem sagt Jakob og hann Ingólfur í úrslitaglímunni. Og það er Jakob Tomsík frá Selfossi sem sigraði þessari leikinn. Núna er smá pása, 3 mínútna pása, þannig að hann Jakob fái hvíldina sem hann á skilið. Það eru sem sagt þannig reglur að þú átt skilið að fá. Við erum á leiðinni í úrslitaglímuna í 18-66, þannig að það er smá pása fyrir hann Jakob. En annars er það Ingólfur Rögnvaldsson og Jakob Tomsík sem að keppa næstu glímu. Þannig að nú býðum við aðeins þannig að hann fá að anda milli glíma. Annars gengur þetta mjög hratt fyrir sig. Ég hef bara sjaldan séð júdómót ganga svona hratt fyrir sig. Þetta er bæði bara velskipulagt og svo líka að það eru allir bara mjög duglegir að reyna að ná ippon-kastinu eða bara ippon, hvort sem það sé í standandi eða gólfinu. Þannig að það hefur til dæmis engin glíma hér í undir 18 farið í gullskor sem er bara frekar er frekar sjald séð, myndi ég að segja. En ég man í fyrra, það var reyndar áhugavert, þá var hérna haldið vormót fullorðina og þá var ein glíma sem var í 12 mínútur. Þá sem sagt var ekkert skor eftir venjulegan tíma og svo kom gullskor og glíman endaði í 12 mínútna glímu. Þannig að við vonum að við kannski lendum ekki alveg í því í dag. Fyrir utan það að ekki gott fyrir keppendur að lenda í því, það er mjög erfitt að glíma svo lengi. Þetta er lengsta glíma sem ég hef tekið yfir 10 mínútur og ég var við það að fara að æla inn á vellinum. Það er mínúta eftir af pásunni. Jakob er nú bara tilbúinn, sýnist mér. Hermann aðeins að þrífa gólfið. Skúrar mjög vel. Ætli hann geti komið heim til mín.
En það er búið að vera mikið skemmtilegum tilþrifum hérna. Það mun alveg klárlega halda áfram í undir 21. Tíminn er búinn, hvíldartíminn er búinn. Þeir eru bara ákveða hver á að fara inn á næst, dómararnir. Nú erum við bara tilbúin í þessar úrslitaglímur sem eru eftir. 2 úrslitaglímur eftir, -66 og -73. Báðum tilvikum var riðla að ræða, þannig að það eru úrslitaglímur. Ekki þannig að allir keppi á alla eða það sem við köllum round robin, sem er best af 3. En mér sýnist Ingólfur og Jakob vera tilbúnir. Og Adrian komin inn á völlinn, dómari. Úrslitaglíman í 18-66, það er Ingólfur Ljóparsson frá Njarðvík og Jakob Tómsík frá Selfossi sem að keppa. Næstir eru Hákon Garðarsson frá Jóðer og Kjartan Hreinsson frá Jóðer. Það er úrslitaglíman í 73. Jæja, ég held að þetta verið hörku glíma. Þeir eru báðir búin að glíma mjög vel í dag, báðir búin að sigra frekar örugglega sínar glímur. Þeir byrja rólega, byrja bara að finna tökin. Ingólfur er að vinna í undirtökunum meðan að Jakob er með yfirtökin. Enda kannski skiljanlegt þar sem að Jakob er frekar hávaxinn. Já, þetta er hörku barátta. Já, góð vinnsla niður í gólfið þarna hjá Ingólfi. En það verður að gerast hratt og örugglega, annars kemur Matti. Verður að sýna dómaranum að þú sért að vinna til þess að halda áfram í gólfinu. Já, þarna var Vasari fyrir Ingólf, hann stýrði honum niður. Jakob reyndi að sækja inn en var ekki alveg með nógu mikið á bakviða. Góð vörn að það í gólfinu hjá honum Jakobi. Góð vinnsla hjá Ingólfi. Hann er nú með hendina. Þarna munnaði litlu. En þetta er málið með gólfglímuna. Þú verður að vera að sýna og sérst að vinna að næsta. Sérst að vinna að hengingunni eða lásnum og sína hratt og örugglega, annars getur Mattiði komið. Ingólfur hérna með eitthvað undirgrip. Það eru nú báðir eitthvað að vinna með það. Þetta var kast fyrir Ingólf sýndist mér. Uppbón kast. Hörkuglíma, flotta sóknir. Ingólfur með gull og Jakob með silfur. Ingólfur Röggvaldsson frá Njarðvík sem að sigra þessari liði. Næsta dagskrá er Haukur Garðarsson frá Jóðer og Kjartan Hreiðarsson frá Jóðer. Þetta er úrslitaglíman í 18-73. 5 kg flokki, gerðu svo. Herði, þá var það síðasta glíman í undir 18. Það er úrslitaglíman í -73. Það er Hákon og Kjartan. Þetta gæti orðið hörku viðureign. Já, sorry hérna. Já, nei, herði, hann er með hengingu. Nær hann að klára hana, nei, Kjartan á að standa upp. Kjartan er komið með Vasari. Góð tök.
stilla upp fyrir sóknina, þeir verða nákvæmur öðrum á hreyfingu. Já. Hákon verður að ná Kjartan á hreyfingu og hann ætlar að sækja inn. Mjög erfitt að kasta manneskju sem með fullt jafnvægi. Já, tekur þarna hann er svolítið hrifinn af þessum tökum, hann Kjartan, grípa þarna í ermarnar og stýra þannig. Og spurning hvort eitthvað fá refsistig. Já, Hákon fær refsistig fyrir sóknarleysi. Nú þarf hann að finna tökið sín, hann má ekki leyfa Kjartan að halda sér svona. Nú verður hann að vinna inn í tökin sín, vinna inn í sóknarnar sínar úr tökunum. Hann verður að vera með aðeins betri tök en þetta, erfitt að sækja á eitthvað þegar þú ert með léleg tök. En hann er nautsterkur hann Kjartan, hann er að ná tökunum sínu, það er komið hengingu aftur, hann er lúmskur í þessari hengingu en Hákon. Þetta er flott glíma. Hörku glíma í gangi, Matti, nú er spurning hvort að Kjartan fái refsistig. Já, hann er svona varnar sinnaður þarna í tökunum sínum núna. Ekki að leyfa Hákon að gera neitt en ekki að gera neitt sjálfur. Þá getur þú fengið refsistig. Já, Vassari að Eippon. Flott mótbragð þarna hjá Kjartani. Flott glíma. Kjartan með gull, Hákon silfur. Þá er bara U18 lokið. Og stutt í U21 og þá byrjar það strax. Það átti nú að byrja 1:30 en það er spurning hvort að herði, jæja. Þá ættum við að geta stokkið beint í verðlaunaafhendingu. Mig langar að biðja keppendur að koma inn á völlinn og setjast bara hjá árandastúkunni eða á dýnum þar hjá. Alla keppendur í U18 að koma inn á völlinn og tilla sig bara þarna hjá áhorfendum. Já, já.
það voru þeir Aron Davíðsson, Káa og Árni Arnarsson, Káa. Í öðru sæti Jakob Tomczyk, Selfossi. Simon Gottland. Og í fyrsta sæti Ingólfur Rögnvaldsson, Njarðvík. Klöppum fyrir honum. Gefum þeim gott klapp. Þá er það mínus 73 kg flokkur undir 18 ára og þar voru líka tveir í þriðja sæti og þá voru þeir Gunnar Guðmundsson, Njarðvík og Breki Adamsson, Káa. Í öðru sæti Hákon Garðarsson, Jóðar. Og í fyrsta sæti Kjartan Hreiðarsson, Jóðar. Gunnar, Berti! Gunnar, skiptu Berti! Gefum þeim gott klapp. Og þá er það í mínus 81 kg flokki og þar voru tveir og þá voru þeir, þarna í öðru sæti var Skarphéðinn Hjaltason, Jóðar. Og í fyrsta sæti Andri Ævarsson, Jóðar. Andri. Er Andri í húsinu? Við bíðum eftir Andra, er hann ekki að koma hlaupandi? Einhvers staðar? Þarna kemur hann. Gefum þeim gott klapp, nokkrar myndir. Og þá er undir 18 ára lokið. Samkvæmt áætlun þá ætlum við að byrja undir 21 klukkan 1:30 en við byrjum nú aðeins fyrr. Við tökum svona 10 mínútna pásu og byrjum 20 mínútur yfir 2. 20 mínútur yfir 2. 20 mínútur yfir 1, rétt.
svona undir 21 kilogram, nei, sorry, undir 21 árs, aldursflokk. Fyrstu glímu eiga þeir Hákon Garðarsson jóðir og Oddur Kjartansson jóðir. Við ræddum við alla þjálfara áðan og við vorum sammála það að glímur í undir 21 verði 3 mínútur. Þannig að bara til þess að halda svona eðlilegum tíma. Hákon Garðarsson og Oddur Kjartansson eru þeir tilbúnir. Hákon mættur. Jæja, þá erum við að fara að byrja í undir 21. Þessa glímu Breki Adamsson Káa og Kjartan Hreiðarsson jóðar. Fyrsta glíman er Hákon og Oddur í -73. Báðir úr Jótafélagi Reykjavíkur. Gætu þekkst vel. Væntanlega glíma mikið saman. Það fór eitthvað yfir völlinn sem mátti ekki fara. Ekki alveg málið. Getur verið mjög hættulegt ef að einhver svona hlutir komin á völlinn. Ég ætla að biðja krakka hérna í salnum, sérstaklega krakka, að gæta þess að ekkert fari inn á völlinn. Helst ekki með Tími. bolta hérna inn í salnum vegna þess að þeir geta alltaf lent óvart inn á vellinum. Hans. Ég myndi segja 20 sekúndur kannski. Já, ég hélt aðeins áfram með tíman, þannig ég læt þetta stoppa í smá stund. Ég er með réttan tíma hérna. Jæja, byrjaður aftur. Smá áminning á gesti að vera ekki að setja hluti inn á völlinn. Getur verið mjög hættulegt að vera að hrasa eitthvað. Já, góð. Jóko tómaði hann ekki sókn og beint í lás og hann er hann að klára það. Já, hann náði að klára lásinn. Það var snöggt hjá honum, þannig að hann var lítill tími til að tappa sig út hana. Það fengi smá yfirsnúning gólbúan. Þannig sýnist það nú verið í lagi. Það var Oddur sem sigraði. Og þá keppa þeir Breki Adamsson Káa og Kjartan Hreiðarsson jóðir og tilbúin verið Daniel Árnason Njarðvík og Ægir Baldursson Njarðvík. Jæja, þá er það næsta glíma. Hún er líka í -73. Og þið munum sjá marga sem voru að keppa í undir 18, keppa líka í undir 21. Það bara bætast við þeir einstaklingar sem eru orðnir 18 ára og eldri. En maður má keppa semst í báðum aldursflokkum. Ef maður er undir 18, þá má maður líka keppa í undir 21. Glíman byrjar á ágætiskrafti hérna. Úss, þetta var íbúan. Flott kast hjá honum Kjartani. Það var Kjartan Hreiðarsson sem sigraði. Og þá ætla þeir Daniel Árnason Njarðvík og Ægir Baldursson Njarðvík að keppa. Og tilbúin að verið Jana Ellertsdóttir Njarðvík og Berenika Bernhard Káa. Jæja, þá er það Daniel og Ægir. Jú, hún er komin. Daniel og Ægir mæta hérna í undir 60 kílóum. Daniel var líki undir 18. Já, Ægir kastaði bara hratt og örugglega. Haraði gósi, sýndist mér.
Það er erfitt að stoppa þessa sókn af. Það var Ægir Baldunsson sem skoraði. Júkó, djúk. Ræsilegt kom. Og þá keppa næst þær Jana Ellertsdóttir, Njarðvík og Berenika Bernhard, Káa. Og tilbúin verið Hrafn Arnarsson og Þorgrímur Runnólfsson. Hrafn Arnarsson, Selfossi og Þorgrímur Runnólfsson, Tindastóll. Það var fyrsta kvennaglíman í undir 21, Berenika og Jana. Sjáum hvað þær gera hérna. Byrja rólega að finna tökin. Góð tök þarna hjá Bereniku, Jana þarf að losa þetta. Og Berenika byrjar strax að vinna í gólfinu. Hún held ég nú bara að bíða þið mattiðinu. Nei, þá kemur mattið. Byrjar aftur. Góð tök. Berenika vill halda þarna í ermina. Vantar að snúa eins betur inn til að ná kastinu. Hún vinnur beint í gólfið. Og það er lás. Klára þetta á lás. Það er Djúti gat með. Fín vinnsla þarna niður í gólfið. Þær keppa svo aftur og eftir, af því að þær eru bara tvær í flokki. Og þá keppa þeir Hrafn Arnarsson, Selfossi og Þorgrímur Runnólfsson, Tindastóli. Tilbúnar verið Hekla Pálsdóttir, Káa og Sunneva Kristjánsdóttir, Káa. Já, þá er þetta Hrafn og Þorgrímur. Hrafn er mjög, já, kastar þarna hratt og örugglega á uppbón. Það voru 5 sekúndur. Það var Hrafn sem sigraði. Þá er næstu glímu Hekla Dís Pálsdóttir og Sunneva Kristjánsson. Þær aðefa báðar hjá Káa. Þannig að þær þekkja hvor aðra vel. Glímur alltaf verðast að ganga jafn hart fyrir sig. Hekla Pálsdóttir, Káa og Sunneva Kristjánsdóttir, Káa. Tilbúin verið Bjarni Sigfússon, Njarðvík og Kári Víðursson, Njarðvík. Jæja, þær eru byrjaðar. Hekla Dís með bláa beltið og Sunneva með rauða beltið. Góð tök að það hjá þeim. Sunneva reynir að fara yfir. Dropp sjónaga hjá Heklu Dís. Og Sunneva að byrja að vinna í gólfinu. Já, hún þarf að vera svolítið snöggar en að vinna í gólfinu. Hún ætlar að fá að halda áfram. Og það kemur Matti. Já, nú þarf að láta grimdina í tökunum kikka inn. Af því að tökin skipta svo miklu máli. Ef maður er með góð tök þá er maður með betri sóknir. Sunneva þarf að vera ákveðnar í að prófa að sækja. Droppið aftur. 2 vasar í gera upp á hann. Það var Hekla sem sigraði. Þær keppa aftur og eftir.
næst þeir Bjarni Sigfússon, Njarðvík og Kári Víðursson, einnig frá Njarðvík og tilbúinir verið Aron Davíðsson, Káa og Alexander Heiðarsson, Káa. Jæja, þá þessir aðeins nú saman, Bjarni og Kári. Bjarni mjög öflugur í droppsóknum, þannig fór hann inn í eina og náði Vasar í kasti. Kári kannski hjálpaði honum aðeins með kastið þarna, hefði kannski getað staðið betur af sér. Maður það nefnilega að passa sig að ef einhver fer í droppa þá þarf maður að sýna að glíman sé komin í gólfið á maður að hoppa inn í hengingu. Þannig sér hætta á að hinn fái kastið. Þeir eru báðir með tökan á bakinu, annar með yfir og hinn með undir. Nú þurfa þeir aðeins að finna þetta og nú Vasar í. Eða hvað? Já, 2 Vasar í gera upp á hann. Símata sókn hann hjá honum Bjarna. Það var Bjarni Sigfússon sem sigraði. Og þá keppa næst þeir Aron Davíðsson, Káa og Alexander Heiðarsson, einnig frá Káa. Og tilbúin að veri Kristín Guðjónsdóttir, Káa og Heiðrún Pálsdóttir, Njarðvík. Það fóru strax þarna út af. Hérna glíma Alexander og Aron, báðir frá Káa. Sjáum hvað gerist hér. Alexander mjög öflugur og hann er hann upp á kastinu. Keppi mikið erlendis. Aron, ungur efnilegur, tiltölulega nýbyrjar að æfa. Keppa næst þær Kristín Guðjónsdóttir, Káa og Heiðrún Pálsdóttir frá Njarðvík. Og tilbúinir verið Daniel Árnason, Njarðvík og Gylfi Eddursson, Káa. Jæja, þá var það Kristín og Heiðrún, -78. Þær eru vanar að keppa við hver aðra í íslensku glímunni. Þannig að núna mætast þeir í júdóinu. Báðar mjög duglegar að keppa í íslensku glímunni. Góð tök hérna hjá Heiðrúnu og hún er upp á kastinu. Það var Heiðrún Pálsdóttir sem sigraði. Næstir er Daniel Árnason, Njarðvík og Gylfi Eddursson, Káa og tilbúin að vera Jana Ellertsdóttir, Njarðvík og Berenika Bernhard, Káa. Gylfi og Daniel kepptu áðan í undir 18 ára, keppa núna aftur í undir 21 en hafa fleiri bæst við í þyngdarflokkinu þeirra. Þannig að þeir fá svolítið fleiri glímur í dag. Sem er alltaf gott. Maður græðir náttúrulega mest á því að fá glíma eins mikið og að hægt er. Sérstaklega þegar maður er að æfa sig að keppa. Fín útsímáta sóknarna hjá Gylfa. Hann hefði þurft að komast aðeins meira á milli lappana til að klára sóknuna. Þeir mættu hreyfa hvort annars meira til. Það er svo mikið á kistu. Það munaði nú litli þarna hjá hann Gylfa og munaði litli hjá Daniel hérna með mótbreiði. Svo blöði strókar. Nú er Gylfi að reyna að losa löppina sína og Daniel er bara að reyna að halda henni.
Daniel býður eftir mattiðinu meðan að Gylfi er að reyna að komast yfir í fastatakið. Hann er nú alveg að fara að losa löppina en spurning hvort hann sé í góðri stöðu til þess að taka fastatakið. Nei. Ekki labba hérna fram. Fara bak við myndaðurna. Hörku glíma hjá þeim. Já, hún er að passa sig, fara ekki út af. Já. Daniel að nýta að reyna að vinna í gólfinu. Ná hendin á Gylfa. Já. Já, þetta. Hann er nú með gott tak á hendinni. En það er hins vegar mjög erfitt að klára Gylfa í gólfinu. Hann er mjög lunginn að passa sig. Þannig að mattið kom. Mínúta eftir, ekkert skor, núna er bara smá að reyna að ná skorinu og halda því. Það er alltaf best að fá uppbúnið til að klára. Vel unnið hjá þeim, þessum strákum. Þetta er virkilega flott glíma. Berjast tökin. Þarna munaði litlu og vantaði meiri stýringu í kastið. En er Gylfi hann á fastatakinu? Hann er komið með fastatak. Nú þarf hann að halda í fast upp og ná skorinu. Hann er að halda í 10 sekúndur, þá er hann komið Vasari. Og Daniel þarf að losa sig. Já, Gylfi komið Vasari. 4 sekúndur í viðbót og þá er upp hann. En Daniel tappaði. Þannig að Gylfi sigrar fastataki. Það var Gylfi Eddursson sem sigraði. Kemur Bjössin á dómari. Þá keppa næst, það er Jana Ellertsdóttir, Njarðvík og Berenika Bernhard, Káa og tilbúin verið Hrafn Arnarsson, Selfossi og Þorgrímur Runólfsson, Tindastóll. Þá keppa Berenika og Jana í annað skipti. Berenika vann fyrri glímuna. Ef hún vinnur aftur þá er þetta bara búið. Ef að Jana sigrar þá verður þriðja glíman. Það byrja af hörku hérna. Jana hefur keppt mikið í íslensku glímunni, þannig að tökin hennar er kannski aðeins öðruvísi en svona einn hefðbundna júdómanni. En öflug stelpa. Þannig að Jana að reyna að vinna í gólfinu, Berenika er í vörn, hún passar sig. Það var fín vinnsla, góð vörn hjá Bereniku. Já, það var góð sókn, Vasari kast fyrir Bereniku og fastatak
Nú þarf hann að halda í 10 sekúndur til þess að fá Vasari og þá er hann komið með Ippon. Góð að losa sig þarna. Og það er komið Ippon. Flott glíma. Fínar glímur hjá Berenik og Jönnu. Kraftur í þeim. Og þá ætla þeir Hrafn Arnarsson, Selfossi og Þorgrímur Runólfsson, Tindastóli að keppa. Og tilbúnar verið Hekla Pálsdóttir, Káa og Sunneva Kristjánsdóttir, Káa. Jæja, önnur glíma hjá þeim. Þeir eru greinilega líka bara 2 flokki. Hrafn sigraði fyrstu glímuna. Sjáum hvað gerist núna. Góð baráttan tökjun, já. Já, Ippon fyrir Hrafn, þannig að hann er búinn að sigra 2. Það var Hrafn sem sigraði þessa lotu, þessa glímu. Og þá ætla þær Hekla Pálsdóttir, Káa og Sunneva Kristjánsdóttir, Káa að keppa. Og tilbúinir verið Skarphéðinn Hjaltason, Jóðar og Ingóru Hannesson, Káa. Hekladís og Sunneva keppa aftur og dómarinn er að mér sýnist að biðja Sunneva að fara úr leggingsinu sem er innan undir. Nei, hún er með nýja hlið, neða leggings. Já, það má nú ekki sjást í leggingsið. Jæja, keppaður í annarskipti. Nú þarf Sunneva að passa sig á droppsjónakisókninni. Ná sínum sóknum inn líka. Já, hún byrjar á meiri kraft allavega en áðan. Já, kraftur í þessum stelpum. Já. Kemur keppnisskapið fram, það er oft erfitt að keppa við æfingafélagana sína en við erum bara í þannig íþrótt að við þurfum að læra að keppa við æfingafélagana og geta samt verið góðir æfingafélagar. Góð barátta í tökunum hérna. Já, Vasari fyrir droppið. Við erum nýjum sig hérna. Það er bara að vera grimmar. Spurning hvort að Sunneva fái Vasari fyrir þetta. Hekladís smá kastaði þessi sjálf á gólfið en Sunneva stýrði henni niður. Þannig að núna er jafntefli, það er Vasari. Já, þarna náði Sunneva að verja droppsjónakisókninni. Það getur verið, þegar maður er svona hávaxinn, þá getur maður verið svolítið opinn fyrir droppinu. Með langar lappir. Það er þægilegt að droppa á fólk sem er með langar lappir. Góð barátta tökin hérna hjá stelpunum. Já, þetta var nú bara Vasari held ég. Nei, ekkert Vasari. Hekladís komin í gólfið, komin í fastatak. Nú þarf Sunneva að reyna að losa sig.
Annarkvort með því að sprengja út til hliðana eða þá að reyna að krækja löppina. Já, mjög nálægt í þarna að losa sig. Þetta var fín glíma hjá þeim. Fín glíma. Það var Hekla Pálsdóttir sem sigraði. Og þá ætla þeir Skarphéðinn Hjaltason, Jóðer og Ingólfur Hannesson, Káa, að keppa. Og tilbúin verið Árni Arnarsson, Káa og Jakob Tomczyk, Selfossi. Skipta dómararnir. Það er Skarphéðinn sem við sáum í undir 18 áðan. Móti honum Ingólfi í Káa. Mínus 81 kíló flokkur. Sjáum hvað þeir gera drengirnir. Já, góður hraði hérna í þessum flokki. Já. Já. Kraftur í þeim strókunum. Hann er að vinna inn í henginguna, hann er ekki með hálsinn á honum. Já. Það var Matti. Ekki nógu mikið að gerast í gólfinu. Já, Vasari fyrir Ingólf. Já, hann er komið með hendina á honum. Það ná í lásinu, nú þarf hann að fara upp og að hendinni. Já, hann er nú að ná þessu held ég þumalinn upp. Flott, góð vinstað þarna. Tappaði hann ekki. Ná. Já. Segist ekki hafa verið að tappa, en eins og ég segi þá hefur við dómarinn þá vald að hann getur stoppað glímuna ef honum finnst þetta ekki líta vel út, sem er alltaf gott. Það er ekki gott ef að keppendur eru með fullt vald. Ingólfur sem sigraði þessa glímu og þá keppa næst þeir Árni Arnarsson og Jakob Tomczyk. Árni frá Káa og Jakob frá Selfossi. Og tilbúin að vera Kristín Guðjónsdóttir, Káa og Heiðrún Pálsdóttir, Njarðvík. Já, og keppa Árni og Jakob aftur. Þeir mættust nú hérna í undir 18 þegar Jakob vann í undanúrslitunum. Já, það er kraftur í þeim. Já, droppar Árni þarna niður, munaði litlu. Jakob beint í henginguna og náði henni. Já, hann var snöggur að hugsa þarna, Jakob. Nei, hann var á hökunni, já, ok. Nú var ég aðeins svo fljót á mér. Þannig að það var ekki upp á hann, það var bara Matti. Ef þú ert ekki með höndina undir hökunni, þá getur dómarinn sagt Matti. Vasari fyrir Jakob þarna og komið beint í fastatak. Hann er mjög snöggur að vinna niður í gólfið. Öflugur strákur. Það er uppbón fyrir hann. Jakob Tomczyk sem sigraði. Og þá keppa næst þær Kristín Guðjónsdóttir, Káa og Heiðrún Pálsdóttir, Njarðvík. Tilbúin verið Ægir Baldvinsson, Njarðvík og Gylfi Eddursson, Káa. Já, það var Kristín og Heiðrún aftur.
Heiðrún vann áðan á Ippon. Þurfa að vera fá grimmd í þetta, góð tök, grimmar. Jæja, Heiðrún vann semst áðan og ef hún vinnur aftur núna þá er hún búin að vinna 2, komið gullið, ef Kristi vinnur þá keppar 3. glímuna. Það er mikil barátta hérna tökin. Góð barátta hérna tökin. Nú er bara að finna sóknirna sínar. Koma þeim inn í, maður verður að fá hreyfinguna. Já, það er hörku barátta hérna í gangi allavega. Maður sér að það er svona smá glímufílingur yfir þeim. Það eru náttúrulega báðar svolítið vanar að vera að keppa í svona íslensku glímu, bakkholt og gúren. En það eru samt sem áður einnig helöflugur júdómenn, eða júdókonur. Anda djúpt hérna á milli. Laga beltið. Sító á Kristínu fyrir sóknarleysi. Já. Fín sóknarna hjá Kristínu, samt sem áður. Komin aðeins meiri grimmd í sóknarinnar. Það er ekkert skor komið, mínúta eftir. Passa sig að fara ekki út af, já. Já, báðar að sækja. Góð tök. Slatti að gerast í glímunni. Sorry. Og fastatak, nú þarf Kristín að losa sig og Heiðrún þarf að halda í 10 sekúndur til þess að fá Ippónið. Sýnst að vera mjög fast þarna, hún er búin að ná að pinna hendina hennar og það er Ippón. Fín barátta hjá þeim, fín glíma. Skipta dómararnir. Þeir eru búin að standa sig vel hérna í dag. Næst það þeir Ægir Baldursson, Njarðvík og Gylfi Eddursson, Káa og tilbúin verið Birgir Arngrímsson, Káa og Bjarni Sigfússon, Njarðvík. Jæja, Ægir og Gylfi. Þetta byrjar vel, góð tök þarna hjá báðum. Báðir að vinna í tökunum sínum. Ippón fyrir Ægir. Það var gott kast. Já, ég er svolítið fastu núna. Ég misti af öllum. Ægir vann og kasti Ippón. Já.
Ægir sem sigraði. Og þá keppa næst Birgir Arngrímsson, Káa og Bjarni Sigfússon, Njarðvík. Og tilbúin verið Aron Davíðsson, Káa og Páll Blöndal, Ármanni. Jæja, þetta getur orðið mjög skemmtileg glíma í það. Það er á heimasíðinu, þú sér það. Biggi og Bjarni. Biggi er í Káa, Bjarni í Njarðvík. Báðir mjög góðir. Ólíkan stíl. Þetta verður stílinn manns, hann ræðst smá á líkamsbyggingunni, hvort maður sér hávaxinn eða lágvaxinn. Það getur verið mjög áhugavert. Já, Biggi tekur náði í næstum því. Bjarni stakk beint á bakið á honum, svo reyna að klára hann í gólfinu, en Biggi bara stóð upp. Kraftur í honum. Þetta var flott byrjun á glímunni. Nú halda þeirra fram. Þetta getur orðið mjög spennandi glíma. Og Bjarni er að fara að leita, já. Bjarni er alltaf að fara að leita mótbræðinu, hann er mjög sterkur í því. En þarna beið hann aðeins og lengi eftir mótbræðinu, en hann Biggi náði að kasta honum. Ná Birgir Arngrímsson sem sigraði. Mjög flott kast. Og þá keppa næst þeir Aron Davíðsson, Káa og Páll Blöndal, Ármanni. Og tilbúin verið Gabriel Vignisson, Njarðvík og Hákon Garðarsson, Jóðir. Já, þessir mættust áðan í undir 18 ára. Mætast aftur, nú fóru þeir út af spurning hvort Aron fá sító fyrir þetta. Já, maður má ekki stíga út af vellinum. Þá getur maður fengið refsistig. Og það er líka þannig að ef að þú aktíft ýtir manneski út af, þá getur líka fengið refsistig. Ef þú ert að reyna að láta hinn fá sító með því að stíga út af, þá færðu refsistig. Aron er að vinna hann í gólfinu. Hann næstu komið fastatak. Hann kom með fastatak. Já, hann er nú alveg við það að losa hann upp á annari öxlinni. Hann þarf að ná að festa bringuna hans betur. Það komið tók þetta. Spurning hvort hann vinni aftur yfir í fastatakið. Hann þyrfti að ná að festa herðablöðin hans niður í gólfið. En hann heldur áfram að vinna í gólfinu. Hann verður hins vegar að vera snöggur að finna eitthvað, annars á dómarinn eftir að segja matti. Þetta var flott. Góð vinnsla þarna hjá báðum í gólfinu. En Aron er undir, þannig að hann steg Páll út af, þannig að hann fær sító. Já. Nú þarf Aron að keyra í 5. gír og reyna að jafna. Og hann gerir það annarkvort með kasti eða þá að ná honum niður í gólfið. Já, spurning. Já, sító og Pál fyrir varnar taktík. Og nú stígur hann út að gæti verið að hann fái 3. sítóið. Ef hann fær 3. sítóið núna þá er yppon, eða þá í raun og veru bara vinnur Aron glímuna. Nei, ég slepp honum í þetta skipti. Já. Það var svona nálægt í að vera vassari hana hjá honum Páli. Ef það hefði verið vassari þá hefði hann unnið. Nú bíður Adrian bara eftir hvað dómararnir segja. Þeir eru nefnilega með upptökuna og þeir gefa vassari.
Þannig að Páll vinnur á Ippon. Ippon fyrir Pál, þetta var góð glíma. Báðir duglegir að vinna, hvað sem í standardi á gólfinu. Skipta dómararnir að þá Bjössi komin inn á. Og þá keppa næst þeir Gabriel Vignisson, Njarðvík og Hákon Garðarsson, Jóðir. Tilbúinu við Skarphéðinn Hjaltason, Jóðir og Kári Víðursson, Njarðvík. Jæja, það eru Gabriel og Hákon. Já, þetta var Ippon fyrir Hákon. Flott kast. Það var Hákon sem sigraði. Þetta gengur hratt og örugglega fyrir sig hérna. Það er aðeins meira þáttaka í undir 21. Þannig að þetta verður nú kannski aðeins lengur en hinn er aldursflokkarnir. Og þá eru þeir næst Skarphéðinn Hjaltason, Jóðir og Kári Víðursson, Njarðvík. Tilbúinu verið Árni Arnarsson, Káa og Ingólfur Rögnvaldsson, Njarðvík. Það var það -81. Skarphéðinn og Kári. Skarphéðinn keppti hérna í 18 áðan. Stóð sér vel. Já, þetta var nú ansi skemmtilegt kast hjá honum Kára. Hann sigrar á Ippon kasti. Sem sigraði. Þá eru næstir Árni Arnarsson, Káa og Ingólfur Rögnvaldsson, Njarðvík. Tilbúinu verið Breki Adamsson, Káa og Oddur Kjartansson, Jóðir. Var hann ekki að keppa? Hver? Var Oddur að keppa? Oddur? Síðast Kári Víðursson. Nei, Oddur er langt síðan. Jæja, þá er það næsta glíma Árni og Ingólfur. Þeir mættust nú líka hérna í undir 18. Keppa í annars skipti í dag, einhvern annan. Hann beið nú bara eftir hérna einhverju mótbræði. Hann Ingólfur. Góð vinsla í gólfinu. Já, sjáum hvað þeir gera í sóknunum. Hann er... Spurning hvort sé komið, nei. Mótbragð. Nei, být. Hann hefur mist andan.
óþægilegt þegar maður missir svona andan, anda djúpt. Ingólfur klárar þetta á kasti. Spurningum að stoppa þessu útsendinguna. Jæja, þá erum við komin aftur. Árni er að jafna sig. Ingólfur sigraði síðustu viðureign. Þetta kallaður Árni og Járni. Þá keppa næst Breki Adamsson, Káa, og Oddur Kjartansson, Jóður, og tilbúin verið Ingólfur Hannesson, Káa, og Birgir Argrímsson, Káa. Það er Breki og Oddur. Breki er á yngsta árinu sínu í undir 18. Þannig að mér finnst hann mjög öflugur að vera að keppa hérna líka í undir 21. Bara mjög flott hjá honum. Fá mikla reynslu. Það var Oddur Kjartansson sem sigraði. Snýst nefnilega ekki alltaf að sigra. Það snýst mikið að fá reynsluna. Labba inn á völlin. Vera smá stressaður fyrir því. Þó svo maður tapi glímunni, þá græður maður helling. Og þá keppa næst Ingólfur Hannesson og Birgir Argrímsson, og tilbúin verið Alexander Heiðarsson
var Ingólfur og Birgir, félagar úr KA, að keppa. Báðir með minni búin að vinna sína glímur. Já, kraftur í þeim, sko. Hvernig var ég að merkja glímurnar hans Árna? Þetta er flott. Úss. Þetta var eiginlega ómikill kraftur í þessu bragði að þetta endaði sem vasari. Biggi hefði þurft að stýra betur niður til að fá yppani. Það var eiginlega of mikill yfirsnúningur að fór frá yppanum yfir í vasari. Ok, ekki meiðsli en eitt svoleiðis. Það er bara handsóknarmarki. En ef þetta er handsóknarmarki, get ég ekki alveg eins bara að hinn komi inn á og fá bara eitthvað? Er það verið? Vasari aftur. Eða handsóknarmarki út? 2 vasari. Gera yppan. Biggi vinnur þessa glímu. Það var Birgir Arngrímsson sem sigraði. Þá keppa næst þeir Alexander Heiðarsson, Káa og Páll Blöndal, Ármanni og tilbúinu verið Kjartan Hreiðarsson, Jóður og Gabriel Vignisson, Njarðvík. Jæja, það var Alexander og Páll. Ok, þannig já. Og þetta var uppákast snögglega afgreitt hjá honum Alexander. Já. Fallegt kast. Býtaðins, það var ríkt. Það var Alexander Heiðarsson sem sigraði. Einar, getur þú komið aðeins til? Næstu glímu eiga þá að með sýnist Kjartan Hreiðarsson og Gabriel. En það er smá pása. Tímavörðurinn að biðja að láta lesa sig aðeins af. Þar sem hann er bæði tímavörður og mótshaldari. Þetta er bara makker, eða sem sagt hallin með makker, salttak á hvítan eða svo. Já, ok. Hægri smellir eru losnaður stíðin, sko. Það eru nokkra glímur og það er hvítan 3 fyrir svissa. Já, ég þarf 3 til þess að fá nýja glímur. Þegar þú skiptir, þegar það kemur nýr, þá kemur sko sigurvegari, þú ítir á enter og næstu glímur ítir á enter og þá veit ég að 3. Þeir eru æstir í að byrja að keppa hérna. Kjartan og Gabriel löbbuðu bara inn á. En við erum að bíða eftir að tímaverðir eru tilbúnir. Og þá hleypir Adrián þeim inn á. Það er Kjartan og Gabriel. Það er yppankast. Fyrir hann Kjartan og hvítan, já. Og það var Kjartan Hreiðarsson sem sigraði. Þá er það Skarphéðinn Hjaltason, Jóður og Bjarni Sigfússon, Njarðvík. Tilbúnir Jakob Tomsik, Selfoss og Ingólfur Rögnvaldsson, Njarðvík. Jæja, það var það Skarphéðinn og Bjarni. Þeir eru tilbúnir -81. Matte. Já, hann sé með. Ok. Þeir leita tökunum sínum. Bjarni fór beint í droppið sitt. Beint í að vinna í gólfinu. Spurning hvort hann á að klára henginguna. Hann er fullt mikið á hökunni þarna. Júdó má það ekki. Þú verður að vera undir hökunni til þess að klára henginguna.
Góð baráttan tökin hérna. Spurning, Bjarni stundum aðeins svo mikið að bíða eftir að geta gert mótbragðið. Hann alltaf hægt á því einhver kastunum. Hann þarf smá að fara að vinna inn í sínar sóknir. En hann hins vegar mjög góður í þessu mótbragði, þannig að maður skilur alveg að hann reyni að ná því. Já, gott útsímata hjá honum, Bjarna Vasari fyrir það. Nú Skarphéðinn bara að reyna að halda löppinni. Já. Bjarni Vasari yfir. Þar Skarphéðinn að setja í 5. gír. Við reyna að ná sóknum inn. Jafnan á stigum. Hann hefur alveg 1,5 mínútu til stefnu. Já. Þarna kom mótbragðið sem hann búinn að vera að bíða eftir. Hann náði því. Leðu dómarinn að horfa á þetta og segja svo bara sigurinn hvernig er réttur. Ég get svo tekið að þú vilt, sko. Það er að ég kann. Ok. Það var Bjarni Sigfússon sem sigraði. Keppa næst Jakob Tomczyk frá Selfossi og Ingólfur Rögnvaldsson Njarðvík. Tilbúin verið Breki Adamsson Káa og Hákon Garðarsson Jóðir. Jæja, mætast Ingólfur og Jakob aftur. Þeir voru hérna í úrslitaglíminu áðan í undir 18. Þar sem að Ingólfur vann. Sjáum hvað gerist í undir 21. Hann er að vinna í gólfinu, hann Ingólfur, öflugur í gólfinu. Fín vinnsla þarna. Nú þurfa þeir að finna tökin sín. Náðu að verðist þessu. Að vinna í gólfinu, Ingólfur að vinna yfir í lás, nærði ekki. Nú þarf Jakob að vera fyrri til að sækja. Mjög mikilvægt að vera svolítið svona ákveðin inn í tökin sín og eiga fyrri sóknina. Já. Þetta var næstum því kast þarna, en góð vörn hjá honum Jakob. Hann strax byrjar að vinna, reyna að komast inn í fastakið eða bara að reyna að losa sig. Hann langar ekki að vera í gólfinu með Ingólfi. Ég skil hann mjög vel. Já, nú þarf hann að vera fyrri til að sækja, ekki bíða of lengi. Ef hann er komið með takið, þá er hann að hugsa að sækja inn. Þetta er flott glíma. Það er ennþá ekkert skor komið. Mínúta eftir.
er komið að Jakobi að vinna í gólfinu. 40 sekúndur. Ætlaði við séum að fara að fá fyrstu gullskorsglímuna hérna á undir 21 árs. Nei, Ippon fyrir Ingólf, flott kast hjá honum. Og þá, þar sem að þetta er riðill eins og áðan, að þá er Ingólfur að fara að keppa Pál Blöndal í undanúrslitaglímu. Það var Ingólfur Rögnvaldsson sem sigraði. Jakobi Alexander. Og þá keppa næst Breki Adamsson, Káa og Hákon Garðarsson, Jóður. Og tilbúin verið Birgir Argrímsson, Káa og Kári Víðursson, Njarðvík. Jæja, Breki og Hákon eru nú orðnir vanir hvor öðrum, kepptu áðan í undir 18 ára. Sem að Hákon vann. Fín vinnsla í gólfinu hjá báðum. Sókn og vörn. Að reyna að klára þetta með hengingu, sýnist að takast. Þetta var mjög vel gert hjá honum Hákoni. Góð henging. Það var Hákon Garðarsson sem sigraði. Og þá keppa næst Birgir Argrímsson, Káa og Kári Víðursson, Njarðvík. Tilbúin verið Gabriel Vignisson, Njarðvík og Oddur Kjartansson, Jóður. Jæja, Birgir og Kári. Næstir á dagskrá. Birgir er með brúnabeltið og Kári er með rauða. Og þetta var nú fín sókn hjá Kára þarna. Birgir náði á góðan hátt að koma sér undan henni. Þetta var mjög skemmtileg tilþrif hjá báðum drengjum. Kári passa sig að fara ekki of nálægt Bigga. Það var væntanlega horft á hann glíma á þann. Nú þá Biggi bara að finna tökin sín upp á að geta fundið sóknina sína. En Kári þarf líka að gera það. Hann er ekkert í rosalega góður í stuðu til að sækja þegar hann er með rassinn svona fyrir aftan. Skilja ágætis vörn en þá hjálpar ekkert sjálfum þeir að sækja. Þarna kemur gott kast hjá Bigga Vasari. Hann er ekki að vinna með þetta niður í gólfið. Nú þarf hann bara að passa hálsinn á sér, ekki leyfa honum að hengja sig. Flott. Þetta er flott glíma. Jæja, hvað Biggi er komin yfir. Og spurning hvað gerist. Nú þarf Kári að fara að hugsa sóknina sínar. Hann má ekki vera of mikið í vörn. Þarf að pæla í sóknunum sínum. Biggi er komið tökinn sem hann vill. Nú þarf hann bara að keyra inn mjöðmina. Nú fær Kári sító myndi ég halda fyrir sóknarleysi. Hann fyrir að halda í belti reyndar.
án þess að sækja. Já, Biggi að bíða eftir takinu sínu. Flott vinnsla. Kári næstuði búinn að ná hann á svona góðu mótbragði þarna. Sító. Á hérna Kára. Ok, Sító. Þetta er hörkuglíma mínúta eftir. Biggi vasar í yfir. Kári er að vinna með svolítið svona varnarjúdó. Hann þarf að setja inn sínar eigin sóknir. Já, og þetta var glæsilega gert hjá Bigga. Fallegt kast. Það var Birgir Arngrímsson sem sigraði. Þá keppa næst Gabriel Vignisson, Njarðvík og Oddur Kjartansson, Jóðer. Tilbúinu verið Alexander Heiðarsson, Káa og Jakob Tomsik, Selfossi. Jæja, Gabriel og Oddur. Þetta var mjög fallegt sóp hjá honum Odd. Virkilega vel tímasett. Var yppon fyrir það. Það var Oddur Kjartansson sem sigraði. Og þá keppa næst Alexander Heiðarsson, Káa og Jakob Tomsik, Selfossi. Tilbúinu verið Ingólfur Hannesson, Káa og Bjarni Sigfússon, Njarðvík. Jæja, Alexander og Jakob, þetta er undan úrslitaglíma. Sá sem að vinna þarna fyrir úrslitaglímuna. Alexander er kominn með góð tök. Já, spurning hvort hann fá ekki vasari fyrir þetta. Nei. Byrjar að vinna í gólfinu, hann er nú samt á hökunni, en Jakob var aðeins svo upptekinn að láta vita að hann væri á hökunni og hann næstíð gleymdi að passa upp á hendina á sér. En hann losnaði. Já, góð tök hana. Nú þarf Jakob að koma inn sínu tökun, hann má ekki leyfa Alexander að halda þarna. Og þá gerist nefnilega þetta. Yppon kast, Uchimata, mjög flott. Það var Alexander Heiðarsson sem sigraði. Og þá, já, eftir smástund. Skipta dómararnir hlutverk. Sævar kemur inn á, Björn fyrir hornadómgæsluna. Tjóðraði hérna við klukkuna, bara ágætt að það ekki. Og þá ætla þeir Ingólfur Hannesson, Káa og Bjarni Sigfússon, Njarðvík að keppa. Tilbúinu verið Kjartan Hreiðarsson, Jóðer og Hákon Garðarsson, Jóðer líka. Það eru hérna Ingólfur og Bjarni mættir. Byrjar krafti í tökunum, sé ég. Bjarni fyrir niður í dropp, nær ekki alveg undir. Matti. Já, það er hörku barátta þarna tökin. Hörku barátta. Þetta var fallegt kast hjá honum Ingólfi. Ingólfur náði þarna góðu kasti. Efnilega drengur. Tiltölulega nýbyrjaður að æfa í Káa. Já.
Það er bara yppon á hann Ingólf. Mjög gott hjá honum. Það stendur sér vel, drengurinn. Það var Ingólfur Hannesson sem sigraði. Þá keppa næst þeir Kjartan Hreiðarsson, jóðar, og Hákon Garðarsson, jóðar líka. Tilbúin verið Ingólfur Rögnvaldsson, Njarðvík, og Páll Blöndal, Ármanni. Jæja, þá er það Kjartan og Hákon. Þeir eru nú líka búin að keppa í dag, í undir 18. Strax byrjar baráttan tökin. Flott barátta. Já, fín sókn þarna hjá Hákoni. Fín tilraun. Þeir eru duglegir að ná hvoru öðrum á hreyfingu þegar þeir sækja inn, sem er ótrúlega mikilvægt. Flott tilraun þarna hjá Kjartani. Mjög litlu, vel tímasett. Það þurft að stýra aðeins betur. Það er greinilegt að þessi drengir æfa mikið saman. Þeir þekkja hvort annan svolítið vel. Núlla út sóknirnar hjá hver öðrum. Hákon þurfti að vera aðeins duglegur að losa þessa hendi. Kemur. Þannig vantaði Kjartan að ná Hákoni aðeins meira á hreyfingu, þannig að hann myndi fá aðeins meira úr jafnvæginu áður en hann droppaði inn. Þetta er flott glíma. Hörku barátta hérna í gangi. Þarna munaði litli. Hákon var nú alveg með hálsinn á honum. Hann náði nú ekki að klára það. Já, sjáum hvað þeir gera. Það er 46 sekundur eftir og ekkert skor komið eins og er. Já, Kjartan þarf að fá hann aðeins meira á hreyfingu áður en hann droppar undir. Það er öflug droppsjóðan ekki sókn hjá honum. Vantar að stilla henni aðeins betur upp. Tíminn búinn, jæja, það er fyrsta gullskor undir 21. Það verður spennandi að sjá. Núna bara... Er gullskor endalaust eða er... Já, endalaust bara. Það er bara no limit.
sem sagt í áðan þegar við vorum með gullskori undir 13 og undir 15 og þá var tímalimit, þá var 2 mínútur settar á klukkuna, en gullskori undir 18 og að ég held undir, undir 21 og að ég held undir 18 er þannig að tíminn gengur bara endalaust þangað til að fyrsta skor kemur. Það er ekki oft sem að það kannski gengur mjög lengi en það hafa nú gerst að glímur fari í og yfir 10 mínútur, þannig að við sjáum hvað strákarnir gera, hvort þeir reyna ekki að klára þetta snögglega svo þeir þurfa ekki að glíma of lengi. Já, þetta var mjög flott dropsjónaki hjá honum, þannig að stilt hann í vel upp. Fekk góða hreyfingu og þá tókst það. Það var Kjartan Hreiðarsson sem sigraði. Og þá keppa næst þeir Ingólfur Rögnvaldsson, Njarðvík og Páll Blöndal, Ármanni. Tilbúin verið Skarphéðinn Hjaltason, Jóðer og Birgir Argrímsson, Káa. Jæja, sá sem að vinnur hérna í næstu glímu, Ingólfi og Pál, og hann fer í úrslita glímuna á móti Alexander. Þannig að þetta er undan úrslita glíma. Sigurvegarinn hér fer í úrslita glímuna á móti Alex. Þannig að við sjáum hvað þeir gera. Það er Ingólfur sem að tekur hann að gott dropsjónaka og hann er þá komin í úrslita glímuna. Er ekki Ingólfur hvítur? Jú. Það er, já. Var ekki Ingólfur? Jú, hann droppaði. Nei. Það var Ingólfur Rögnvaldsson sem sigraði. Ok. Og þá keppa næst Skarphéðinn Hjaltason, Jóðer og Birgir Argrímsson, Káa. Tilbúin verið Breki Adamsson, Káa og Gabriel Vignisson, Njarðvík. Næst seinasta glíman í undir 21 í 81 kíló ætlaði ég segja, sem allir keppa við alla. Seinasta glíman hjá þessum tveimur, Bygga og Skarphéðinni. Byggi er búinn að vinna alla sínar, þannig að ef hann vinnur þessa þá er hann komið með gullið. Nú er hann að stilla upp fyrir sóknuna sínar, smá. Skarphéðinn er að gera vel, hann er að hreyfa hann vel til og er að trufla hann svolítið. Hann veit hvað Byggi er að fara að gera. Byggi er að vinna í tökunum sínum. Já, Skarphéðinn líka, þetta er góð barátta um tökin að það. Góð barátta um tökin. Já, allir að leita í. Já, þetta var mjög flott kast. Æ, nei, hann hefði nú ekki átt að sleppa honum. Hann var nú komið með fastataki. Hefði mátt halda því. Ég held að hann hefði eitthvað misskilið dómarann. Hann kannski haldið að dómarann hefði sett upp og ég veit það ekki alveg. En hann var komið með fastataki og hefði mátt halda því. Þó svo að glíman hefði verið komin aðeins út af. En þetta getur, það er mikið að gerast þegar maður er inn á. Og þá getur maður svolítið misskilið. En þetta var örugglega gert hjá honum, fallegt kast til þess að enda mótið.
Breki Adamsson, Káa og Gabriel Vignisson, Njarðvík að keppa. Tilbúin verið Ingólfur Hannesson, Káa og Kári Víðisson, Njarðvík. Jæja, Breki og Gabriel, undir 73. Það er strax hörku barátta þarna í tökunum hjá þeim, drengjunum. Já, reyna að vinna hérna í gólfinu. Þetta er flott. Fín glíma hjá þeim. Já, vippon fyrir Breka hér, fínt kast hjá honum. Það var Breki Adamsson sem sigraði. Það eru bara 3 glímur eftir. Og þá keppa næst, þetta er svona farið að styttast, það eru 3 glímur eftir, en næst keppa þeir Ingólfur Hannesson, Káa og Kári Víðisson, Njarðvík. Og tilbúin verið Kjartan Hreiðarsson, Jóðer og Oddur Kjartarsson, Jóðer. Já, sjáum Ingólfur og Kári. Sjáum hvað gerist hér. Seinasta glíma í -81. Góð barátta hérna hjá þeim. Komin tök. Góð hreyfing hérna. Það er að hoppa betur inn honum Ingólfi í útsímandisókninni og mun að toga. Mjög mikilvægt að toga þegar maður er að sækja inn. Toga eða íta eftir sókninni. Þarna munaði nú mjög litlu. Þetta var falleg sókn. Tómaðinn ekki, hann er greinilega öflugur í þessu, hann hérna Kári. Keppnismennirnir með ekki tala inn á vellinum, þannig að dómarinn hann Bjössi var aðeins að aðvara hann Kára við því. Það getur verið refsistig ef maður talar. Kári kom með vasar í, Ingólfur þarf að ná einu kasti. Nú þarf hann að finna tökin sín, góð tök og sækja inn. Já, það er 1:13 eftir. Sjáum hvað gerist hjá þeim. Nú, fínar hreyfingar hérna. Nú er bara að stilla upp fyrir sóknina og þá verður tóið að vera með. Já, þetta var nú vasari. Nú er jafntefli. Þetta er að verða hnífjafnt. Eða ekkert að verða, þetta er orðið hnífjafnt.
35 sekúndur eftir. Jæja, spurning hvort þetta endi í gullskori eða hvort annar þeirra nái kasti. Það er full fast sóp finnst mér. Það er hægt að gefa sító fyrir ef maður er eins og maður sé að sparka. Þá getur maður nú fengið refsistig. Mér finnst svona sópin stundum vera á full föst þarna. Já, það er kraftur í þessari glímu. Það er ekki hægt að segja annað. Það er gullskor. Það var það fyrsta skor. Nú erum við að tala endalausan tíma þangað til að fyrsta skorið kemur. Við sjáum hvað gerist í gullskorinu. Það er greinlegt að það er allavega vel keppnisskapandi inn á vellinum. Sýnist Kári vilja fara með þetta niður í gólfið. Flott glíma. Nú er þetta bara spurning góð tök og dúndra inn. Góð tök og dúndra inn. Stundum verður maður bara að treysta á sóknuna sína. Já, þarna vantaði aðeins upp á togið því á Ingólfi en enga síður reyndi sóknina. Fyrir Matti væntanlega að koma, lítið að gerast þarna í Ingólfinu. Fá aðeins að vinna. Það sé að reyna hengingu að Ingólfur hérna toppstöðinni. Það er nú alveg frekar sjaldgæft. En væntanlega fyrir að koma. Já, hann er að reyna hengingu. Það getur verið svolítið erfitt. Þessari stöðu. Nú lítum Matti að fara að koma, já. 1,5 mínútu búin á gullskorinu. Nú eru þeir búin að glíma í 4,5 mínútu. Þeir eru orðnir smá þreyttir. Skiljanlega. Þetta tekur á sko. Já, þetta eru fína sóknir en það. Nú þurfa bara vanta stundum aðeins upp á tökin hjá þeim. Þeir eru svolítið grimmir fyrir tökunum sínum. Vantar smá að berjast fyrir sínum sterku tökum og svo bara dúndra inn í sóknina. Er Ingólfur að komast í fastatak eða er hann með hendina á honum? Þetta er eitthvað skrýtni staða þarna. Jæja, 2 mínútur búnar í gullskori. Þetta er að verða lengsta glíma dagsins eða er orðin lengsta glíma dagsins, 6 mínútur. Það er að laga gallan, allt var gott að kunna að anda djúpt á milli. Þannig að maður jafni sig aðeins. Jæja, nú er spurning hvað gerist. Þeir byrja á tökunum. Smá ákveðin í tökinn hérna. Fallegt kast hjá Kára. Útsímata. Hún var ekki búin að gera það áður. Það er mjög flott. Kári Viðarsson sigraði eftir ákaflega skemmtilega glímu. Og þá er það úrslitaviðureign, er það ekki? Jú. Já, þetta var úrslitaviðureign í -81. Nei, þetta var ekki úrslitað, þetta er riðill. Ekki hlusta mig. En næst er úrslitaviðureign í -73 og þar keppa þeir Kjartan Hreiðarsson jóður og Oddur Kjartansson jóður og tilbúni veri Alexander Heiðarsson
Káa og Ingólfur Rögnvaldsson Njarðvík. Jæja, þá er Kjartan Hreiðarsson og Oddur Kjartansson komnir inn á æfa að ég held mikið saman, þannig að getur verið að þeir kunni svolítið vel á hvern annan. Góð barátta þarna tökin hjá þeim. Jæja, nú þurfa þær bara að leyfa tökunum að leiða sig inn í sóknina. Vantaði að festa betur honum Kjartani. Fínn hraði í sókninni en hann var full langt frá honum, hann Oddur. Góð barátta tökin hérna, þetta er mjög taktískt hjá þeim. Þarna munaði litlu. Náði honum Oddi allan úr jafnvægi. Hörku glíma í gangi. Er hann með henginguna? Nei. Það er greinilega erfitt að hengja hann Kjartan. Hann er alltaf einhvern veginn að losa sig hann. Aftur baráttan tökin. Það sér þekkja vel á hvern annan. Þetta gæti orðið löng glíma, sýnist mér. Sjáum hvað ég gera. Þeir eru komnir aftur í baráttunum tökin. Fær Kjartan Vasari, Oddur hjálpa honum kannski svona aðeins við sóknina. Oddur er að vinna í gólfinu, hann er komið með hendina, er að reyna að ná hendinni. Hann er kannski ekki alveg nógu vel undir olnboganum. Nei, hann er ekki alveg með nógu gott tak. Jæja, þá er Kjartan Vasari yfir. Nú þarf Oddur að gefa í. 30 sekúndur eftir. Gæti 7 sekúndur. Það getur orðið tæft fyrir Odd að ná skori. En hann mun reyna meðan að Kjartan, já, Vasari. Þetta gríðarlega spennandi. Herði, hann náði Vasari skori. Þetta kallaði ég flott. Ekki, þetta var mjög flott. Þá er gullskor. Eins og ég giskaði á hérna núna áðan. Jæja, þetta er spennandi glíma. Oddur ætlaði sko ekki að hætta. Eitt er víst. Mikil barátta tökin í þessari glímu. Þeir sýna svolítið vel hvernig maður á að berjast tökin. Þetta á að vera eilíf barátta. Kemur hann að festa aðeins betur með hendinni. Fór hinum einn við hann sem hann vill ekki í droppinu. Sjáum hvað þessi drengi gera.
já, þetta er eiginlega úrslita glíman í -73. Það er eiginlega hægt að segja það. Ég held að þessi allir báði búin að vinna sína glímur. Nei. Ætla þeir að fara fram úr lengstu glíminu sem átti sér stað hérna áðan. Það er spurning hvort þeir slái metið. Sýnist það alveg geta gerst. Þetta eru strákar sem að þekkja hvern annan mjög vel. Þannig glímur geta oft orðið hundleiðilegar en þeir eru nú að standa sig vel drengirnir að gera þetta spennandi. Fáðu báði sító fyrir sóknarleysi. Nú verða þeir að gefa í, sækja. Þetta er hnífjamt. Stál í stál. Góða sóknir hérna. Þeir eru orðnir þreyttir. Þeir eru líka búin að glíma í að verða 6 mínútur. Þarna vantaði vel upp á sóknina hjá hann Kjartani, vantaði að stilla henni upp. Við gætum fengið sító fyrir þetta. Ég hugsa að hann fái það nú ekki núna, hann hefur vanlega stillt sókninni vel upp. Hann fær refsistig. Þannig að núna verður Kjartan virkilega að passa sig. Hann má ekki fá 3. refsistigið. Sem að gæti gerst núna þar sem hann fór út af. Þannig að þetta var nú ekki... hann slapp. Hann slapp. Sjáum hvað gerist. Þetta er hörkuglíma. Og hún er búin að slá lengstu glímuna. Nú er spurning hvort einhver getur samt fara að klára þetta svo við verðum ekki hérna fram á kvöld. Ég hugsa að þeir vilja það, hvað sem er heldur ekki. Það er hægt að segja að Kjartan sé fjölbrögðóttur. Hann er búinn að prófa ólík brögð. Mjög fjölhæfa tækni. Hann er að verða þreyttur, þannig að hann verður að fá odd betur á hreyfingu ef hann ætlar að droppa. Annars er... Fekk Vasari skor. Hann... Kjartan. Flott glíma. Virkilega flott glíma hjá þeim. Þeir lögðu allt í sölurnar þarna. Já, tóku Vasarið af, ok, þetta var ekki skor. Gullskorið heldur áfram. Gullskorið heldur áfram. Hornadómararnir voru ekki sammála aðaldómaranum með skorið. Þannig að glíman er ekki búin. Jæja, það fara að vera 7 mínútur búnar. Þetta er orðið.
Nú kemur viljastyrkurinn inn, hvor hefur meira eftir til þess að gefa í sóknina sínar. Fastatak. Nú þarf hann að halda í 10 sekúndur til þess að fá vasaríið og til þess að vinna. Hann er mjög nálægt í, þetta er komið. Glæsileg glíma. Þetta var hörð barátta. Virkilega hörð barátta. Og að halda áfram. Þó svo að kastið hafi verið tekið af, hélst að vera búinn og svo þarf þetta að halda áfram. Það getur verið mjög erfitt. Hann gerði það með sóma. Kjartan Hreiðarsson sigraði eftir ótrúlega mikla glæsina baráttu. Og þá er það úrslitaviðureign og síðasta viðureign dagsins í mínu 66 kg flokki. Það er Alexander Heiðarsson, Káa og Ingólfur Rögnvaldsson, Njarðvík. Jæja, þá er síðasta glíman, það er úrslita glíman í mínus 66. Alexander Heiðarsson, Káamaður og Ingólfur Rögnvaldsson frá Njarðvík. Þetta getur orðið hörku viðureign, báðir búin að eiga mjög góðar glímur hérna í dag. Það er góð barátta tökin strax í byrjun. Bljúga sóknir, virkilega góð barátta. Sjáum hvað gera. Hvor ætlar að eiga fyrri sóknina. Glíma svolítið langt niðri. Mjög snögg sóknana hjá honum Alexander og hann vantaði aðeins betri stýringu á efri líkamanum á Ingólfi. Tímasetningi var góð. Nú er bara að vinna í tóginu. Ingólfur þarf að vinna svolítið í tökunum, ekki leyfa Alexander að stýra sér. Það var flott útsýmóta sóknana. Alexander vann vel. Sá að Ingólfur fór niður á hnén til þess að verja sig, nýtti sér það sér í hag. Góð barátta, virkilega góð barátta. Fín sóknarna hjá Ingólfi, vantaði hins vegar að stýra efri líkamanum betur. 1,5 mínúta eftir. Ingólfur eitthvað, fengi kannski eitthvað högg. Alexander Vasari yfir 1,5 mínúta eftir. Ingólfur þarf að ná skorið til að jafna hann. Það er góð barátta í tökunum hérna. Já, fín sókn hjá honum Ingólfi þarna. Fínasta sókn hjá honum. Það er aðeins í tógið. Fín barátta. Fín barátta hérna í glímunni. Nú, uppbúinn kast á Ingólf. Tók hann þarna á mótbragði. Það var flott kast hjá honum.
Svona getur gerst í júdó. Maður vinnur og maður tapar. Það var Ingólfur Rögnvaldsson sem sigraði. Þetta var síðasta glíman á þessu móti. Þá var bara komið að verðlaunaafhendingu. Ég ætla að biðja keppendur að koma bara og tylla sér hérna hjá áhorfendum. Herðu, þá er þessu loki í dag. Ég þakka bara kærlega fyrir mig. Vona að þið hafið haft gaman af. Og sjáumst bara, já, þið heyrim í mig bara næsta móti vonandi. Sjáumst kannski ekkert.